א גוט מארגן, זונטאג פרשת וישלח, כ'האב געוואלט זאגן וישלח, וישלח, זונטאג פרשת וישלח, מיר גיימער היינט לערנען, היינט האב איך דא דריי breaking news, כ'גיי עס אבער נאכנישט זאגן ווייל איך וויל די עולם זאל ווארטן אביסל ווילאנג מען קומט אריין דא, מען זאל נישט געבן, אה כ'געהערט לאמיך שוין ענדיגן, זייער אסאך מענטשן טרעף איך זאגן זיי, כ'הער די ערשטע פאר מינוט הער איך צו, but נאכדעם, ס'איז זייער א לאנגע שיעור, זאג איך אים דריי זאכן, קודם כל, ס'איז חק לישראל, ס'איז נישט אזויווי איך מאך אויף די שיעור, ס'איז דא טעקסט וואס איך דארף cover ן, ווען איך קען ווען מאך איך א צוויי דריי שעה'יגע שיעור, but א שעה איז גענוג מיין איך. יעצט try מיר עס צו מאכן condensed אביסל, אבער נאך דארף מען אריינלייגן אינמיטן, you know, סתם ס'איז דא beautiful חק שיעורים סתם אזוי אינדרויסן, אבער די שיעור דארף צו זיין אזוי חק לרבי יואל, ס'איז א אנדערע מעשה. צווייטע זאך איז, אז די אלע וואס האבן די כלים ווייסן אז די טויגליכע דא זענען busy אויסצושטעלן אז מען זאל קענען זען פונקטליך די צייטן מען קען רוקן ווייטער. למשל טאמער דו האסט שוין געלערנט חומש די וואך און דו ווילסט יעצט דווקא נאר לערנען די זוהר, אדער דו ווילסט לערנען יעצט די מוסר, מסתמא, געב א click גלייך דארטן געסטו, ס'דא דארטן קען זיין next, אהין דארטן, יעדע טאג איז צוטיילט אין אכט חלקים, so אויף די אויף די WhatsApp group וואס מען באקומט קען מען זען דארטן שטייט דארטן די צייטן exactly ווען אלעס הייבט זיך אן, און במילא קומט עס אויס אז מען מוז נישט מיטהאלטן די גאנצע שיעור און מען מוז נישט אויפהערן ווען מען איז שוין מיד, קענסט אייביג צוריק קומען, קענסט אייביג דאס, so thank you, שכוח יעדן איינעם פאר די feedback נאכאמאל, ווי איך גיי און ווי איך שטיי. דורכאויס שמחות, שבת, יום טוב, ווי איך גיי, מענטשן האבן נאר מורא'דיגע הנאה. די feedback איז די איינציגסטע פלאץ ווי ס'איז קעגנזייטיג, ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אז ס'איז אביסל צו לאנג, און ס'איז דא מענטשן וואס זאגן ס'איז אביסל צו קורץ. מילא לאז איך עס ווי ס'איז, נאר אזויפיל אז כ'האב געזען אז ווען מ'לערנט, און נאך איינער האט מיך געזאגט אז ווען דו לערנסט די משניות און דו זאגסט plain די לשון הקודש, פארליר איך focus, ווייל איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. איך אויך נישט. so איך גיי מיך פארקוקן סאך בעסער, אם ירצה השם, און במילא כדי איך זאל מיך קענען פארקוקן בעסער וויל איך זיין ווייניגער busy מיט די technology, און מען מוז care נעמען אז ס'זאל טאקע ווערן געטון, במילא וויל איך זאגן א שכוח פאר די sponsors, די היינטיגע sponsor איז לזכות פון אברהם חי, אברהם בן רחל חיה, עס איז היינט די זיבעטע טאג, די זעקסטע טאג, זאל די אייבערשטער אים געבן כל טוב סלה מיט א ברכה און השפעות טובות, און שכוח פאר אלע sponsors וואס מאכן די זאלן possible. Now, מענטשן פרעגן מיך ווי אזוי, וויאזוי איך וויל sponsor ן, וויאזוי sponsor איך? גוטע קשיא. תירוץ איז, reach out צו די phone number, און זאלן דיך שיקן א link, און דו קענסט אריין, ס'איז א גרינגע זאך, א link, און דו לייגסט ארויף, דו קענסט sponsor ן א שיעור, צוויי, דריי, פיר, זיבן, אכט, א וואך, א חודש. נאכדעם איז דא די breaking news. די breaking news איז דרייפאכיג. די ערשטע breaking news איז אז ס'איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן מיך געפרעגט, איך האב נישט די אלע כלים טמאים, איך האב נישט די אלע כלים וואס ווערן גענוצט פאר שווערע זאכן. זאג איך וואס האסטו יא? א טעלעפאן. א טעלעפאן האסטו? נו, לאמיר מאכן א phone line. Breaking news! ס'איז דא א hotline. ס'איז דא א טעלעפאן number, און די number איז, שרייב עס דא אראפ, seven one eight four hundred seven seven six nine. דאס איך געדענק שוין אויסווייניג. און דארטן קען מען אריינגיין, פאר איר האט גערופן אדער איר האט געדרוקט אן אומריכטיג קנעפל, דארטן איז אלע קנעפלעך ריכטיג. מען קען אריינקלינגען דארטן, מען קען עס אויפן טעלעפאן, קענסט אויסהערן די שיעור אויפן טעלעפאן, דארפסט נישט צוקומען צו אלע טמאים. די צווייטע breaking news איז, פאר די אלע וואס האבן געזאגט אז זיי ווילן האבן, זיי ווילן נישט זיין אויף WhatsApp, ווייל אויף WhatsApp די פראבלעם איז, ס'פילט אן זייער memory, און אויכעט ווילן זיי מיטהאלטן visually, און זיי האבן נישט קיין YouTube און די אלע זאכן, האבן מיר געעפנט א Telegram. Telegram, די זיידעס אינדערהיים געהאט Telegram, שיקט א Telegram, און די Telegram איז נישט נאר מ'קען עס הערן, מ'קען עס זען אויכעט. ווייל די Telegram זעט אויס עס ווערט אלעס גע save ט אויף די Telegram's עבודה, און ס'עפעקט נישט דיין אייגענע טעלעפאן. So די Telegram channel איז אויך דא. די דריטע זאך איז אז ס'איז דא א וועבזייטל. אז עס פרעגן ווי האב איך די אלע, איך וויל דאך האבן די אלע זאכן front פון מיינע אויגן צו וויסן ווי צו זען אלע זאכן, איז דא א website וואס הייסט www dot, אויב ווילסטו שרייבן מוזט נישט שרייבן דאס, און די עיקר איז מוז מען שרייבן חק ל ר' יואל dot com, און דארטן וועט ארויפקומען, עס איז נאך preliminary, עס איז נאכנישט געווארן א fancy וועבזייטל, נאר דארטן קען מען זען אלע links ווי דו ווילסט גיין. ווילסטו זיין א חלק פון די WhatsApp group, דריקסטו דארטן. ווילסטו וויסן די Telegram group, דריקסטו דארטן. ווילסטו זען אויף YouTube, דריקט מען דארטן. Spotify, Apple Podcast, אידיש 24, 24/6, Zing, וכו' וכו' וכו'. אלעס איז דא דארטן possible, און אויך, אויב ווילסטו donate ן, דו ווילסט דארטן סתם donate ן, נישט sponsor ן קיין גארנישט, סתם איך וויל אריינווארפן, איך וויל זיין א חלק אין דעם, איז דא א link דארטן. דו ווילסט sponsor ן א שיעור, צוויי, דריי א וואך, קענסט עס טון דארטן אויך. ווילסט שיקן קאמענטארן און suggestions, קענסט עס אויך דארטן טון, האסט א email, info@חקרביואל.com. שוין. Anything more? דאס איז געווען די breaking news. יעצט, עס קומט א הערליכע שיעור היינט, זונטאג פרשת וישלח, און איך זאג עס נישט יעדן טאג, but ס'איז א beautiful שיעור. האלטס מיט, האלטס מיט. טאמער ס'ווערט boring פון any subject, click next, אבער לויף נישט אוועק, ווייל יעדע subject איז beautiful. וואס? איינער וויל מאכן 1.5, נישט 2.0, 2.0, איך blush. איך קען נישט, איך קען נישט אזוי שנעל. דו קענסט נישט הערן, דיין מח האט נישט process ן. ווען דו קומסט צו 2.0, so איך וועל רעדן דווקא זייער שטארק, אז ביי 2.0, ניין, איך וויל איך מאכן נאר גרינגער פאר ענק. So רבותי, מאכטס ענקער speed, don't worry about it, איך control נישט ענקערע settings. אזוי ווי איך האב געזאגט ביי די שיעור, ביי די שמועס, וויאזוי הייסט די שיעור, די שמועס, די, אז מ'וועט ארויפקומען אין יענע וועלט און פרעגן קבעת עתים לתורה, וועט מען נאך זאגן לאמיך זען דיין YouTube history. טאמער וועט מען זען דארטן אז רוב איז געווען חק, וועט מען זאגן, אה, אשריך וטוב לך. אבער, אויב, איך וויל נישט זאגן, מען זעט אז ס'פעלט אין די אלע כלים תורה, און דאס געהאט די כלים, זאג איך דיך יעצט, קוק אריין. שוין, העמער גיין ווייטער, און מ'וועט אנהייבן דעם היינטיגן פרשה. אויך האט מען איינעם מעורר געוועזן אז ווען איך לערן פאר, וויבאלד ער האט נישט קיין חק מיט זיך, ווען איך לערן פאר, זאל איך זאגן פארדעם וואו ס'איז, אזוי טאמער האט ער א חומש מיט זיך קען ער עפענען וועלכע פסוק וואו מ'האלט, קען ער מיטהאלטן, זאל זיך מיט נביאים, כתובים, מיט שם, thank you, די מאמעך, איך האב עס טאקע טון. נאך א זאך, breaking news, כ'האב פארגעסן, breaking, breaking, שאלה זיי breaking. מענטשן זאגן מיך, איך וויל מיטהאלטן מיט א חק, אבער עס קאסט אסאך געלט די חקס, ס'איז טאקע הערליכע שיינע בענדער, מיט hard cover, און ס'איז דא די soft cover, וואס איך דריי מיך ארום מיט, איך walk נישט אן דעם, ס'איז אזוי ווי מיין פאספארט, און און ווי איך גיי און ווי איך שטיי קען מיך אראפזעצן, מ'קען לערנען אביסל, so וואס וועט זיין, וויאזוי קען איך דאס האבן? האב איך גערעדט מיט די מפעל החק, וואס זיי זענען עוסק אין מפיץ זיין די חק לישראל מיט אלע כוחות, און thumbs up פאר זיי, so מפעל החק האט צוזאמגעשטעלט אז זאל זיין א special special rate פאר די listeners פון אונזער חק לרבי יואל שיעור, און איך געדענק שוין נישט וואס די code איז, די promo code איז מ'טוט עס ארויפלייגן דא אויף די screen, ווער ס'גייט ארויף אויף מפעל החק און באשטעלט די נייען חק, אדער א דינטשיגער אדער א גרויסיגער, באקומט מען עס, איך מיין אז at least 50% off, אדער cost price, איך געדענק שוין נישט פונקטליך עס קוקן דארטן וואס די special איז, special דוקא ווייל די גוים האבן Black Friday, אדער איך זאג נישט אזוי, African American Friday, און זיי האבן אויכעט, וויאזוי הייסט עס נאר, Cyber Monday, און דארטן קויפט מען דאך נאר דברים בטלים. איז לעומת זה, יעדע זאך איז דא זה לעומת זה. קדושה איז דא חק לישראל'ס פאר חצי בחינם וואס מ'קען באקומען פאר די שומעים פון אונזער שיעור, כאפטס אריין, גייטס ארויף דארטן, מ'נעמט נעמט דאס, די hashtag, די code, און איך וועט שוין בעטן זיי זאלן עס פארלענגערן אביסל מער ווי Cyber Monday, אז מ'זאל עס קענען אריינכאפן די גאנצע וואך, מלא שבועות זאת, מ'זאל קענען at least די גאנצע וואך קענען פארקויפן, קויפן פאר special די חקס. און טאמער האסט עס געקויפט שוין, שיק אריין א message זאג thank you, ווייל די חברה האבן געארבעט שווער, סיי עס איבערצודרוקן ס'זאל זיין גענוג sets, סיי מ'זאל טאקע געבן פאר אזוי ביליגער, דורך די וואס די נדבנים האבן זיך אריינגעמישט אין דא און זיי האבן געזאגט אז זיי ווילן זיין א חלק פון דעם, טאמער איינער וויל ס'זאל זיין נאך ביליגער, אדרבה, call אריין זאג איך געב דיך 10,000 דאלער פאר די נעקסטע 100 חקס זאל זיין אויסקומען ביליגער. שוין, יעצט גייען מיר יעצט, וואס נאך? אה, נאך א שטארקע זאך, פאר מ'ענדיגט די 10 מינוט. א ריזיגע שכוח פאר פיני רב פון Latest Talks, ווייל ער לערנט שוין חק פאר יארן לאנג, און ער האט מפיץ געווען ווייטער, ער האט געהערט מיין שיעור זאגט ער איך וויל מפיץ זיין, און ער האט געלאזט דעם message דא. די ארי הקדוש איז דער וואס האט צוזאמגעשטעלט די וועלט בארימטע חק. יואלי, וואס איז די מורא'דיגקייט פון חק און וואס איז עס צוזאמגעשטעלט פון? ס'איז מורא'דיג ווען מ'לערנט אזוי יעדן טאג תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר. Exactly. אז א מענטש זאל קענען cover ן יעדן טאג זיין לימודים אזוי ווי ס'ווערט שוין געברענגט אין גמרא. דער שינאווער רב זאגט אז ס'איז א סגולה אויף פרנסה, דער טריסקער מגיד זאגט אז ווען מ'לערנט חק געבט עס עסן פאר די שכינה און מ'איז זוכה צו רחמים. און אסאך פון די תלמידי בעל שם האבן זייער מקפיד געווען צו לערנען יעדן טאג חק, און אפילו די היינטיגע גרויסע רבנים מאכן זיכער צו לערנען חק יעדן איינציגסטע טאג. איך האב אנגעהויבן לערנען חק בערך זעקס זיבן יאר צוריק ווען כ'האב געקויפט די מפעל החק set וואס זיי האבן reintroduced חק צו כלל ישראל און היינט איז אפילו דא די אידישע set. לעצטנס האב איך מיך מחזק געווען כ'האב זיך צוריקגעכאפט ווייל כ'האב געזען אז יואלי לעבאוויטש האט אנגעהויבן געבן א טעגליכע שיעור אויף חק, וואס איז שענער און בעסער ווען א natural entertainer וואס האט אין זיך אסאך טאלאנט און humor געבט אויס זיין גאנצע energy פאר תורה. יואלי, וועלכע platforms קען מען עס watch ן אויף? אויף Spotify, חק לר' יואל לייג אריין, אויף בתורה dot com, אויף אידיש 24, וכו' וכו', מען קען עס ארומקוקן אויף Apple Music, און אויף WhatsApp איז דא groups, שוין דריי groups דא, וואס באקומסט אריין אין דיין טאש א MP3 מיט א PDF, און דו קענסט יעדן טאג זען אלע links וואס מען דארף האבן פון דעם אויכעט, עס קענסט זיך ביישטייערן אויף די link דא, קוקטס אראפ דא און דא און דא און און דא. עולם, איז עס געשמאק צו לערנען חק? Amazing! און ער האט צוזאמגעשטעלט די website אז ס'זאל זיין לשם ולתפארת, ס'קומט זיך אים א גרויסן שכוח, שכוח בעבורך הערטס און האטס הנאה. זאגט די הייליגע תורה, זונטאג פרשת וישלח, וישלח ל' בית פסוק ד', ס'טייטש מ'האלט שוין אינמיטן א פרק, און אונז ווייסט מיר, פאריגע וואך האבן מיר געענדיגט ויפגעו בו מלאכי אלקים, אז ער האט געטראפן דארטן מלאכים וואס ער האט זיי דערקענט, מחניים, והיה כאשר רעם, ער האט זיי געזען, ער האט זיי דערקענט נאך פון די מלאכים וואס ער האט געזען אין די אנהייב פון די פרשה פון ויצא, און יעצט האט יעקב געשיקט די מלאכים לפניו פאר אים, פאר וועם? אל עשיו צו עשיו, אחיו זיין ברודער, ארצה שעיר צום לאנד שעיר, שדה אדום, אינעם פעלד פון אדום. זאגט שוין דער הייליגער רבי ר' מיילעך, און ברענגט עס נאך פון אנדערע אויכעט, אז דאס וואס עס שטייט דא, עס קוקט אויס ווי א דאפלטע לשון, לפניו פאר אים, אל עשיו. ער קען זאגן וישלח מלאכים אל עשיו. און נאך שפעטער שטייט אויכעט לאדוני לעשיו. ער קען זאגן כה תאמרון לעשיו אדער לאדוני. בכלל ער רעדט דא צו די מלאכים, וואס זאגט ער לאדוני? מילא ער רעדט, ער רעדט, שלום עליכם, מילא אז ער רעדט צו די, צו די, ווען ער רעדט ווען צו עשיו אליינס אז ער וויל אים געבן כבוד, פארשטיי איך ער זאגט לאדוני, אבער אז ער רעדט יעצט דא צו די מלאך ער זאל גיין זאגן, וואס רופט ער דא לאדוני, אלע שטעלן זיך אויף דעם. זאגט דער הייליגער רבי אלימלך אז באמת האט ער גערעדט דא צווייפאכיג, ער האט גערעדט טאקע צו זיין ברודער עשיו, אבער אין די זעלבע צייט האט ער גערעדט צום הייליגן באשעפער, so האט ער די גאנצע צייט געזאגט וישלח יעקב מלאכים לפניו פארן הייליגן באשעפער, אל עשיו צו עשיו, נאכדעם לאדוני, כה תאמרון לאדוני זאגט מען צו מיין האר רבונו של עולם, לעשיו, so ער האט גערעדט צו עשיו און געשיקט די אלע שליחות, וואס אלעס איז געווען messages צום און פון באשעפער אז ער זאל קענען דורכגיין די scary זאך, ער איז אנטלאפן פאר יארן לאנג פון די ברידער וואס וויל אים הרג'נען, און דא גייט ער אים טרעפן, און מען גייט זיך איבערבעטן, ער וויל האבן א peace process. ס'איז דא א Abraham peace process און נאכדעם די Isaac peace process וואס מילי פון ארגענטינע, די פרעזידענט פון מילי, ער וויל יעצט מאכן א Isaac Isaac Accord, וואס מיינט אלע וויל מאכן די די קינדער פון יצחק, יעקב און עשו זאלן שלום מאכן. so, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס ער ארבעט אויף יעצט. ווייסט מען נישט וואס גייט דא פאר אויף דער וועלט. שוין. so דער יא, so דער רבי מיילעך זאגט אז אז מ'רעדט דא צום באשעפער אויכעט. וישלח יעקב איזגדין קדמוי. איזגדין, רשי זאגט מלאכים מיינט נישט סתם שליחים, ווייל געווענליך טייטשט מלאכים אויכעט אסאך מאל טייטשט שליחים. זאגט ער ניין, דא רעדט מען מלאכים ממש, ער האט געשיקט אמת'דיגע מלאכים. וישלח יעקב איזגדין קדמוי לבית עשו אחי, זיין ברודער עשו, לארעא דשעיר, חקלי דאדום, די פעלד פון אדום. פסוק ה, ויצו אותם לאמור, און ער האט זיי באפוילן אזוי צו זאגן, כה תאמרון לאדוני לעשו, אזוי זאלסטו זאגן צו מיין האר צו עשו, כה אמר עבדך יעקב, אזוי זאגט דיין קנעכט יעקב, עם לבן גרתי, ואיחר עד עתה, איך האב געוואוינט מיט לבן, מיט פעטער לבנ'ן, און איך האב מיך פארשפעטיגט ביז יעצט, ווייל איך האב געהאט דארטן ביזנעס צו טון. ער זאגט שוין רשי אז גרתי מיינט צו זאגן אז דו האסט געמיינט אז כ'האב האבן, כ'האב באקומען ווי הייסט עס נאר, א חשוב, כ'וועל ווערן א שר און א חשוב'ע מענטש וועגן די ברכות פונעם טאטן, נע, איך בין plain געווארן, איך האב געוואוינט דארטן אזוי ווי א פרעמדע immigrant, האסט מיך נישט וואס פיינט צו האבן, דער טאטע האט מיך געבענטשט אז איך זאל זיין הוה גביר לאחיך, גארנישט קיין גביר, so don't worry about that. ס'איז נישט מסכים געווארן די ברכות, אזוי ווי צו זאגן. נאך א פשט זאגט ער גרתי, עם לבן גרתי, געדענקט נאך אלס חדר נאך, ותרי"ג מצוות שמרתי. פרעגן שוין אלע אויף דעם, וואס איז עשיו אנגעגאנגען ער האט געהאלטן אלע תרי"ג מצוות? יעי, דאס געט אים נישט קיין נחת report. נאר לויט די פשט פון רבי אלימלך וואס זאגט אז ער רעדט צום אייבערשטער זאגט ער באשעפער זאל די זכות מגין זיין אז איך האב געהאלטן אלע תרי"ג מצוות אויך. שטעלן זיך שוין אויך אלע אויף דעם תרי"ג מצוות איז נאכנישט געווען געגעבן די תורה געווארן. plus ער האט חתונה געהאט מיט צוויי שוועסטערס וואס מ'טאר נישט טון. האב איך פאר דעם פארענטפערט געווארן שוין די צוויי שוועסטערס וויבאלד זיי זענען געווען כאילו מגייר געווען, און א גר איז כתינוק שנולד, הייסט עס שוין נישט קיין שוועסטערס, ס'איז ווי נייע נשמות שוין. but ס'איז דא אסאך תירוצים אויף דעם, יעדער קען זיך אריינקוקן אין זיינע מקראות גדולות און קוקן אויף אלע מפרשים ווי שיין ס'איז. אבער ואיחר עד עתה און צום כ'האב מיך עד עתה איך האב מיך פארשפעטיגט ביז יעצט. פקד יתהון למימר, כדין תימא לרבונו לעשו, אזוי זאלסטו זאגן פארן האר עשו, כדנן אמר עבדך יעקב, אזוי זאגט דיין זון, דיין עבד יעקב, עם לבן דרית, איך האב געוואוינט מיט לבן, ואיחרת עד כאן, און נאך א פשט איז, אז איך האב געוואוינט מיט לבן, איך האב מיך נישט אפגעלערנט פון אלע זאכן, פון זיינע שווערע מעשות, איז אויך רעדט ער צום אייבערשטן. ויהי לי שור וחמור, און איך האב, עס איז געווען ביי מיך א אקס מיט א אייזל, אין אנדערע ווערטער, דער אייבערשטער, דער טאטע יעקב האט מיך געבענטשט, ויתן לך מטל השמים ומשמני הארץ, איך האב אקסן מיט אייזלען, זיי זענען נישט נישט פון די ערד און נישט פון די הימל, ס'איז ס'איז רעגולער, און אבער איי שור וחמור סתם ווי איין אקס און איין אייזל, דאס וואלט נישט געווען א גרויסע זאך, אזא מורא'דיגע זאך, וואס וויל מען זאגן דא? זאגט שוין רש"י אז ער מיינט צו זאגן, דאס איז געווען די language, איך האב איך האב אקס, איך האב איך האב די אלע זאכן, צאן, שעף, ועבד, און קנעכט, ושפחה און דינסטן, ואשלחה להגיד לאדוני, און איך האב געשיקט צו דערציילן פאר מיין האר, למצוא חן בעיניך, איך וויל נושא חן זיין, איך וויל טרעפן ליבשאפט אין דיינע אויגן, צו מיין ברידערס after all, let's find a way how to love each other. והבא לתורן וחמורן תרגום זאגט שוין געהעריג, ווען אקסן און אייזלען אהן ועבדן ואמהן, ושלחות לחבורה לרבונה, להשגחה לרחם בעינך. פסוק ז', וישובו המלאכים אל יעקב, די מלאכים האבן זיך שוין צוריק געקערט צו יעקב. זעסט נישט אז בכלל אז ער זאל האבן געגאנגען צו צו דארטן, דו זעסט פלוצלינג זיי קומען שוין צוריק. פון דעם זאגט דער רבינו בחי' א ראיה, אדער אנדערע רופן עס רבינו בחי', לערנט מען פון דעם ארויס אז דאס איז געווען מלאכים ממש. because אמת'ע שליחים וואלט גענומען צייט, אונזער אויף די וועלט לעבן מיר יעצט, זעסטו נאך א שמחה ברוך השם. מזל טוב. ברוכים הבאים צוזאמען די חשוב'ע געסט. די יוצאי ישיבתינו, אינגעלייט קומען אויך אריין דא אזוי לערנען פלייסיג. שוין, האט ער געזאגט אזוי, די רבינו בחי' זאגט אז פון דעם איז א ראיה אז ער האט געקענט צוריק קומען אזוי שנעל, אז נאר א מלאך קען עס טון, פארוואס? ווייל אין אונזער וועלט לעבן מיר אונז limited און מוגבל אין space און time און matter, אזוי ווי איך זאג אייביג, אז איך זאג פאר א מענטש, גיי אהין און קום צוריק זאג מיך, מוז ער actually walk ן די וועג, אנקומען דארטן, זאגן, און צוריק קומען. so ס'איז געווען א action אינמיטן. אבער פאר א מלאך קען איך זאגן גיי אהין און איך בין געווען, און צוריק. ער מוז נישט יעצט actually walk ן, ער מוז נישט נעמען א flight אדער א robot, ער ער קען דארט זיין אין א סעקונדע, אין א split second, ער איז דארט, זיין presence איז דארטן, און ער קומט צוריק און ער געבט מיך שוין א answer. וישובו המלאכים אל יעקב. און די מלאכים האבן זיך צוריק געקערט צו יעקב לאמר אזוי צו זאגן, באנו אל אחיך, מ'איז געווען, מיר האבן שוין געקומען צו דיין ברודער, אל עשו צו עשו, וגם הולך לקראתך, ער האט אויך א סיסטעם דא, ער קומט אקעגן דיך, און guess what, וארבע מאות איש עמו, האט 400 soldiers מיט זיך. ותביא את גדיו לבת יעקב למימר, עשני לבת אחיך לבת עשו, ואף עשה לקדמיתך, ער קומט פאר דיך. וארבע מאה גברין, גברין, עמו, ער קומט מיט גיבורים, מיט מענער, מיט מענטשן. ויירא יעקב מאוד, און יעקב האט זייער מורא געהאט, ויצר לו, און ס'האט אים וויי געטון. זאגט שוין די דעת זקנים, אז וואס האט אים וויי געטון? ס'האט אים וויי געטון אז ער האט מורא געהאט. וואס האסטו מורא? די אייבערשטער איז דאך מיט דיר. איך האב מורא? אוי, פארוואס האב איך מורא? עס האט אים וויי געטון פארוואס ער האט מורא געהאט. מורא'דיגע זאך, אסאך מאל זאגט מען אז די זינד, די זינד איז נישט געפערליך, but מען פילט שלעכט נאכדעם פאר די זינד, דאס איז די זינד. ס'מיינט נישט יא שלעכט מעג מען פילן but פילן depressed, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו, זאגן צדיקים דער שטן, מען דארף, רבונו של עולם היט מיך אפ פונעם שטן וואס זאגט מיך פארדעם, נע ס'גוט איז, דאס דארף מען זיך אפהיטן, ומלאחרינו נאכדעם וואס דו ביסט גארנישט ווערד, קוק ווי דו ביסט א זינדיגער מענטש, קוק וואס דו האסט געטון, היט מיך אפ פון דעם אויך, פון די יאוש זאכן, ווייל זאכן וואס דא, די fear קומט פון אנדערע, ער האט נישט מורא, ער האט מורא געהאט, עס האט אים וויי געטון, וואס האט אים וויי געטון? עס האט אים וויי געטון אז ער האט מורא געהאט, אזוי ווי די דעת זקנים. ויחץ, צו באמערקן ווען ס'קומט אזא מין אזלא גרש, איז דא א story וואס איז געווען, ויחץ איז אים איינגעפאלן א מורא'דיגע idea, ויחץ, וועלכע איז גרעסער, וועלכע קלענער, ער האט צעטיילט דעם עולם. עס האבן די פאלק אשר איז געווען מיט אים, ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות, ער האט צעטיילט, אז ער האט געזאגט פון זיך, זאגט רשי, אז טאמער גייט מען קומען דא, זאל איך זיי שלאגן, אה, נישט רשי זאגט עס, דער פסוק זאגט עס אליינס. ודחל יעקב לחדא ועקס ליה, ופלג ית עמא דעמיה, ער האט צעטיילט דער עולם, וית ענא די ציגן, וית תורי און די אקסן, וגמליא און די קעמלען, לתרתין משריין צו צוויי גרופעס, די שיירה פארט ארויס, משריין, די צוויי מחנות. פסוק ט', ויאמר, און ער האט געזאגט און ער האט געטראכט צו זיך אזוי, אם יבוא עשו אל המחנה האחת, אויב עשו וועט קומען אין איין מחנה והכהו, און ער וועט אים שלאגן, והכהו איז א palindrome, ס'גייט ביידע וועגן, והכהו, והכהו, פון דעם לערנט מען ארויס אז איינער שלאגט, שלאגט יענער צוריק, so, יא, און ס'איז אויך ונתנו גייט אויך ביידע וועגן, ונתנו איינער געט, געט ער צוריק. so מ'דארף, ס'איז אייביג אז דא אזא אזא energy אין דעם. והיה המחנה הנשאר לפליטה. וועט די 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 איבערגעבליבענע שיירה וועט זיין כאטשיג זיי וועלן זיך קענען ארויסראטעווען. זאגט שוין רשי אז ער האט אנגעגרייט דא דריי מיני זאכן ווי אזוי צו קענען דא גיין. לדורון, לתפילה ולמלחמה. ער האט געדרייט gifts, די אלע וואס שטייט ותעבור המנחה לפניו, ער האט אנגעגרייט אלע די אלע beautiful זאכן. און נאכדעם שטייט דארטן לתפילה, ער האט געבעטן אלקי אבי אברהם וואס מען גייט זען, און למלחמה, והיה המחנה הנשאר לפליטה, מען איז געווען גרייט strategy וויאזוי מען גייט די מלחמה האלטן. ואמר, און ער האט געזאגט, אם ייסע עשו למשריתא חדא וימחיני, והאי משריתא דאשתערא לשזבא. פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. יעצט גייט מען אן ווערן נביאים, נביא אין ספר עובדיה. קאפיטל א', פון פסוק א' ביז פסוק ו'. כ'האב געזוכט קאפיטל א', אז ס'איז נאר דא איין קאפיטל אין עובדיה. עובדיה איז די איינציגסטע ספר וואס איז איין קאפיטל די גאנצע ספר. נאך אסאך זאכן וואס עובדיה איז די איינציגסטע. עובדיה איז די איינציגסטע נביא וואס איז געווען א גר צדק. עובדיה איז געווען א unbelievable story, אביסל לאמיך אביסל אראפברענגען אביסל ווער עובדיה איז געווען, כדי מ'זאל פארשטיין אביסל וואס דא גייט פאר מיט די הפטורה פון די וואכעדיגע פרשה. עובדיה הנביא, אונז האבן שוין גערעדט וועגן עובדיה אין די פריערדיגע פרשות און אונז ווייסט מען נישט אז ס'איז געווען ער. עובדיה איז געווען אין די administration פון א מלך וואס האט געהייסן אחאב, און דער אחאב האט געהאט א א רעבעצן, א רשענטע, וואס האט געהייסן איזעבעל. זעבעל, איזעבעל. דער אחאב און איזעבעל זענען געווען רשעים, און וויבאלד זיי זענען געווען רשעים און ער איז אויפגעוואקסן אין די administration און האט זיך נישט אפגעלערנט פון די מעשים, וועגן דעם ברענגט מען אויך איינע פון די סיבות פארוואס מען ברענגט די די הפטורה אין די וואכעדיגע פרשה, ווייל יעקב זאגט אויך איך בין געווען ביי לבן און איך האב מיך נישט אפגעלערנט פון דארטן, איז דא אויך געווען עובדיה האט זיך נישט אפגעלערנט פון שלעכטע מעשים. אבער די מעשה גייט נאך ווייטער. דער עובדיה איז געווען אין יענע צייטן מלך אחאב, ס'האט אים נישט געפאלן, ס'איז אמאל געווען די מעשה, איינער זאגט, דו ווייסט, איינער זאגט פאר א צווייטן, דו רייכערסט, ווייסט אז די צייטונגען זאגן ס'איז זייער נישט געזונט? יא, וועגן דעם ליין איך נישט קיין צייטונגען. איך ליין נישט קיין צייטונגען, האבן אלעס געהערט דעמאלטס. די איינציגסטע זאך נאר פראבלעם איז איך ליין צייטונג. אזוי איז געווען דעמאלטס די נביאים. ס'איז דעמאלטס געווען זייער אסאך נביאים. די נביאים וואס אונז ווייסן מיר זענען נאר די famous נביאים וואס איז אריינגעגאנגען אין די history ווייל זיי האבן געשריבן ספרים. but ס'איז געווען נביאים אזוי ווי היינט איז דא רעבעס. ס'איז געווען נביאים, יעדע נביא האט געזאגט א נביא, א נביאות, און אמאל געלונגען אמאל נישט געלונגען, ס'איז געווען נביאות. ס'איז געווען אסאך נביאים וואס האבן געזאגט און ס'איז יא געלונגען, but ס'איז נישט געווען אזוי significant לדורות אז מ'האט עס געדארפט אראפשרייבן. און און צווישן די נביאים'לעך איז געווען נביאים וואס האבן נביאות געזאגט אז ס'גייט קומען א חורבן, און ס'גייט קומען, ס'איז נאך געווען די צייט פון ערשטן בית המקדש, זיי האבן נאך נישט געוואוסט וואס מיינט חורבן בית המקדש, ס'איז נאך נישט געווען די די זאך, אזוי ווי היינט זאגט מען ס'איז שוין אזוי ווי, מ'האלט שוין אזוי ווי nineteen thirty nine, אונז האבן שוין אויף וואס צו קוקן, אין nineteen thirty nine איז נאך נישט געווען קיין nineteen thirty nine וואס צו זאגן, so דאס איז געווען אין די פאר, נאך פארן חורבן בית ראשון, so זיי האבן נישט געוואוסט וואס דא קען געשען, וואס די בית המקדש קען חרוב ווערן? די אייבערשטער'ס הויז? ווייל ס'איז געווען אזוי corrupt, אונז ווייסט מען דאך ווי corrupt ס'איז געווען, אונז האבן געלערנט אביסל פון אנדערע, און די נביאים האבן געזאגט נביאות, איז געגאנגען דער אחאב און געזאגט you know what, איך ליין מער נישט קיין צייטונגען, איי די נביאים זאגן נביא, אלע פון די נביאים גייט מען אויסהרג'נען. האט ארויסגעגעבן א גזירה, ווער זאגט נביאות, out. און עובדיה האט געזען די וואס דא גייט פאר, עובדיה זאגט ביסט משוגע געווארן? דאס איז נביאי הקודש, דו גייסט זיי הרג'נען ווייל עס געפעלט דיר נישט? ער איז געגאנגען עובדיה, עובדיה איז געווען א גרויסע עושר, און ער האט גענומען, ער האט געהאט צוויי network ן פון היילן וואס ער האט געהאט, און ער האט גענומען 50 נביאים און באהאלטן אין די זייט, 50 נביאים און באהאלטן אין די זייט, והיה ויחץ וינשר, ער האט געמאכט א האלבע דא און א האלבע דא, און אבער וואס טוט מען אין א הייל איז טונקל, האט ער provided oil פאר זיי, ער איז געווען א רייכע מענטש, ער האט גענומען זיין אייגענע געלט, ער האט געברענגט oil זיי זאלן קענען האבן לעכט, ער האט געברענגט געלט פאר זיי עסן, אז זיי זאלן קענען האבן עסן, פאר זיי און די families זאלן קענען survive ן, 100 נביאים מיט זייער families האט ער אויסגעהאלטן אליינס, און ער האט געהאט, basically וואס איז געשען איז, אז ער האט פארלוירן זיין גאנצע געלט אזוי. וואס נאך איז געשען אז אחאב האט האט און איז געגאנגען עובדיה און איז געווארן ער איז געווען א גר צדק שוין און ער האט באקומען א מורא'דיגע נביאה ער אליינס האט באקומען א נביאה נישט געוואוסט וואס צו טון דערמיט נישט סתם א נביאה יעדע נביאה וואס איז געקומען צו די נביאים איז געווען אדער דורך א vision א vision אדער דורך א שמועה וואס ער האט געהערט און מען האט עס איבערגעזאגט כה אמר ה' אזוי האט מען געזאגט אדער א message איז געקומען אזוי, ס'איז אייביג דא די וועגן וויאזוי מ'זאגט, אדער ער האט געהאט א vision, חזון, אזוי ווי ישעיה הנביא האט א חזון, חזון, חזון איז די לשון vision, וואס דו נעמסט א ו', ו' צוזאמען יא, vision, די צוויי ו'ס מאכסט א שטעקעלע, איז עס א ח', חזון, vision, vision, חזון, okay, ס'איז מיין אייגענע תורה, חזון איז א vision, so ער האט געהאט סיי א vision און סיי א שמועה, א scary scary very detailed נביאה, און וויבאלד ער איז געווען א גר, דאס מיינט ער איז געווען א אייניקל פון עשיו, ער איז געווען א אדומי, און ער איז געקומען זאגן עדות'שאפט, ער איז געקומען נביאות'שאפט וויאזוי אדום, וויאזוי עשיו גייט ריזיג ווערן, און ס'גייט חרוב ווערן. דעמאלטס at that point האט עשיו געוואוינט אויף הר שעיר, עפעס א קליינע בודקע, זיי האבן נישט געהאט קיין קעניג, זיי זענען געווען אזעלכע gypsies, זיי האבן נישט געהאט קיין געהעריגע קעניג, זיי האבן געהאט א קעניג, די זון האט נישט איבערגענומען, זיי האבן נישט געהאט קיין מלוכה, קיין monarchy, זיי זענען געווען, זיי האבן נישט געהאט קיין אייגענע currency, זיי האבן נישט געהאט קיין שפראך, זיי האבן נישט געהאט קיין שריפט, זיי זענען געווען צופלויגן. האט ער געזאגט, ניין ניין ניין, עס גייט ווערן אזוי ריזיג, עס גייט אנקומען ביז רוים. מען האט נאך נישט געוואוסט וואס מיינט רוים דעמאלטס, ער דערמאנט שוין, און אין די נביאה איז דא אזויפיל details, וואס די מער די וועלט גייט אדורך, זעט מען צוריק וויפיל נביאה איז געשען דארטן, וויפיל יעדע ווארט ליגט נביאות, עד היום הזה, especially היינט, היינטיגע צייטן איז דא אסאך נביאה וואס גייט פאר יעצט, וואס ס'ווערט געשען יעדן טאג, וואס דו קענסט אריינקוקן אין עובדיה, און דארטן איז מרומז דאס. ס'איז דא מיין חבר אברהם יעקב טערקלטויב וואס רופט זיך אין ענגליש Jake Turx, אדער ווי מ'רופט אים Rabbi Jake היינטיגע צייטן, ער האט די לעצטע פאר יאר אנגעהויבן צו לערנען ספר עובדיה, ער געבט שיעורים אין דעם, מ'קען עס נאכקוקן, און ער גייט אריין אין די depth, און ער איז דאך געווען אין די White House, so ער האט געזען up front די די situation וואס גייט פאר אין די וועלט, די נייעס, און אזוי ווי ער האט אנגעהויבן צו לערנען עובדיה, זאגט ער oh my gosh, עיין שם, דאס, קוק אריין דא, דאס, דזשאו ביידען, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, קוק אריין אין עובדיה, טראמפ האט געוואלט מאכן א space force, ער גייט קוק אריין אין עובדיה, אלעס וואס גייט פאר היינט, שטייט והיה ביום ההוא, אזוי אונז גיימיר לערנען, וואס עס שטייט ביום ההוא, געשענט יעצט as we speak. so יעצט האלט מען שוין דארטן. און עס זעהן מיר אויך אין די נביאה זעהן מיר ווי עשיו ווערט פאפולער און ער ווערט אדום. ווער איז אדום? אלע מפרשים זאגן שוין ווער ווער איז היינטיגע צייטן אדום? ווער איז היינט עשיו? so די western world, די western world, די United Nations. דו קוקסט אריין און Jake Turx איז מסביר זייער זיס וויאזוי יעדע detail איז היינט translated לויט די רד"ק און לויט די מצודות און לויט די רש"י און אלע מפרשים, זעהסטו צוביסלעך וואס גייט פאר אז ער האט שוין פאראויס געזעהן, קוקסט אריין אין רש"י צו מיר זעהן באלד וויאזוי מען ברענגט אראפ France, Spain, די history פון די אידן גייען גיין אויף Spain, מען גייט אוועקגיין פון דארטן, אלעס ווערט מרומז דא אין ספר עובדיה. so דער עובדיה, ווי האבן אונז געלערנט פון עובדיה פאריגעס מאל? דער עובדיה at the end of the day איז געשען אז אחאב איז געשטארבן און עובדיה איז געשטארבן, און וואס איז געשען איז אבער ער איז אויסגעלאפן פון געלט עובדיה, ער האט אלע זיין אייגן געלט אויסגעגעבן צו קענען sponsor ן די צוויי היילן מיט 100 נביאים, ער איז אויסגעלאפן פון געלט, ס'איז געווען א הונגער, עס איז נישט געווען קיין געלט, איז ער געגאנגען אחאב דער מלך האט געהאט א זון, דער זון האט געהאט אסאך געלט, איז ער געגאנגען צו די זון און געזאגט בארג מיך געלט, ווייל ער געוואלט sponsor ן די נביאים, אבער ווי גייט מלך אחאב דער רשע'ס זון sponsor ן דא געלט? איז ער געזאגט איך וועל דיך צאלן interest, איי interest איז דאך ריבית מען טאר נישט, so אויף אחאב מיט זיינע קינדער נישט קיין קשיא, ביזנעס איז ביזנעס, who cares about וואס די אייבערשטער זאגט און וואס די תורה זאגט, cash. מאכט א היתר עסקה, און מיט, ניין אפילו נישט קיין היתר עסקה, מען גייט עס טון. איי וויאזוי עובדיה האט עס געמעגט טון? ער האט געזאגט עס איז פיקוח נפש, מען מוז דא ראטעווען א דאס, איז במילא האט ער מתיר געווען, למעשה איז עובדיה געשטארבן. זיין, עובדיה האט פארלוירן זיין געלט, אבער זיין באצאלונג איז געווען ספר עובדיה. דאס האט דער אייבערשטער באצאלט פאר אים ער האט באקומען די נביאה, דאס איז א מורא'דיגע נביאה, און ער איז געווען, און ס'שטייט פון ספרים אז ער איז דער גרעסטער נביא געווען נאך משה רבינו, second to none, ממש, עובדיה איז געווען און ער איז פון די ערשטע פון די נביאים וואס איז געשריבן געווארן א ספר אויף אים, און אסאך אסאך unique זאכן וואס עובדיה האט געהאט, אבער וואס איז געשען דעמאלטס איז עובדיה איז געשטארבן, און זיין ווייב איז געבליבן איבערגעבליבן מיט אלע חובות. דער junior אחאב איז געקומען צו דער ווייב און געזאגט, איך נעם ביידע פון דיינע קינדער אלס עבדים, געדענקסט די מעשה? unless דו געבסט מיר צוריק די געלט, און זי זאגט, איך האב נישט אזוי געלט, וויאזוי קען איך האבן די געלט? דעמאלטס איז געווען א drought, ס'איז נישט געווען קיין אויל, האט ער געזאגט, דער נביא געזאגט, געדענקסט? דער נביא זאגט אים, וויפיל, וואס האסטו אין דיין שטוב? זאגט ער, איך האב א קריגעלע אויל. וויפיל כלים האסטו? אפאר כלים. גיי צו אלע neighbors, צו ווי דו קענסט, collect containers, וויפיל דו קענסט, און הייב אן גיסן, און ס'איז געווען אזא באבא סאלי story, ער האט אנגעגאסן, זי האט אנגעגאסן און געגאסן, און זי האט פון דעם געשארט אזויפיל געלט, אז זי האט פארקויפט די אויל, וואס איז געווען דעמאלטס א א rare זאך, און פון די אויל האט זי, איז נתעשר געווארן, זי האט באצאלט אלע חובות, און זי איז נאך איבערגעבליבן, זי האט נאך געקענט אויסהאלטן אירע קינדער, learning boy, און געזיצן און געלערנט אין כולל פאר די גאנצע לעבן, אלעס פון די נביא וואס האט צוריק געטון די טובה וואס זיי האבן גע sponsored אלע נביאים. אזוי איז דא אסאך צו רעדן וועגן דעם, אבער לאמיר אריינגיין אריין dive ן אין דעם ספר עובדיה. חזון עובדיה, עובדיה האט א vision, און ער זאגט אזוי, ער האט געהאט א vision, סיי א vision און סיי א שמועה, כה אמר ה' אלקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט לאדום, צו אדום. דאס איז א נבואה special directed צו אדום, צו די אדומישע חברה. שמועה שמענו מאת השם, די שמועה האב איך געהערט פונעם אייבערשטן, וצור בגוים שולח, און א שליח איז געשיקט געווארן צווישן די פעלקער, זיי זאלן זיך צוזאמנעמען, קומי, מ'זאל מאכן אזא United Nations, קומי ונקומה עליה למלחמה, מ'גייט צוזאמען קענען האבן א power צו קענען גיין, מ'גייט זיך אויפשטעלן אויף אדום, צו מלחמה האלטן מיט אדום. הנה קטן נתתיך בגוים, כ'האב דיך געמאכט א קליינע פאלק דא, עטס הר שעיר, א פיצעלע קליינע פאלק. בזוי אתה מאוד, ביסט פארשעמט, דו האסט נישט קיין מלך, דו האסט נישט קיין בן מלך, עטס האט נישט קיין monarchy, עטס האטס נישט קיין געלט, עטס האטס גארנישט, עטס מיינטס עס בלייבט אייביג אזוי? זדון לבך עשיך, די רשעות פון דיין הארץ האט דיך איינגערעדט צו טון שלעכטס, עטס זענט עשו שונא ליעקב, עטס האטס פיינט יעקב, עטס זענט גרייט צו טון שלעכטס אויף דער וועלט. שוכני בחגוי סלע, עטס רוהטס אין די שפאלטענעס פונעם שטיין, פונעם סלע. ער האט פארלאזט זיך אויף דעם מרום שבתו, זיין זיצן איז אין די הויעכקייט, דאס איז פשוט פשט, אבער פאר די אלע וואס זוכן די רמזים זעען מרום, רוים, ער רעדט דא פון רוים, דיין שבט, דיין שבטו וועט זיין אין רוים, אזוי ווי אין די תרגום זעט מרומא, ברומא מותבי, דיין ישוב וועט זיין אין רוים. א אומר בלבו מי יורידני ארץ, ער טראכט אין זיין הארץ, ווער גייט מיך קענען אראפנידערן, איך גיי זיין אין די highest, highest place, רוים, רוים איז געווען די העכסטע, רוים איז געווען די היינט Romans, היינט איז געווארן Roman numerals, די number איז געבליבן מיט זיי, און רוים, וואס איז דא? די Colosseum, האלבע Colosseum, right? דו ביסט געווען? אה, די picture, די truck פון Colosseum. כ'מעג פארציילן די מעשה? ניין, בעסער אז נישט, okay. ווער ס'וויל הערן די מעשה, דאס איז נאר פאר די members only. פסוק ד', אם תגביה כנשר, ער האט זיך אויפהייבן אזוי ווי אן אדלער, ניין, יענע צייטן אדלער, וואס אדלער, היינטיגע צייטן זעסטו די air forces מיט אלע planes, יא? ואם בין כוכבים און צווישן די שטערנס, שים קנך, וועסטו דארטן לייגן דיין nest, צווישן די שטערן, wow, היינטיגע צייטן, space force, ס'טוט זיך דארטן, satellites, אמאל נישט געווען אפילו די משל אפילו, שים קנך צווישן די אדלער, וואס גייט דא פאר? משם אורידך נאם השם, פון דארטן וועט פאלן דיין פאל, וועסט אראפפאלן פון דארטן, ווען מ'וועט דיך אראפנידערן אזוי, אם גנבים באו לך, ווען גנבים וועלן קומען אויף דיך, אם שודדי לילה, און רויבער וועלן רויבן ביינאכט, היאך נרמתה, דו ביסט אזוי איינגעשלאפן, דו האסט נישט געזען וואס איז פארגעקומען דא, פלוצלינג איין דינסטאג אין נאוועמבער אין nine eleven פום, דו האסט נישט, דו ווייסט אפילו נישט וואס גייט פאר דארטן, הלא יגנבו דים, האסט זיך גע'גנב'עט וויפיל האסט געוואלט, וויפיל זיי האבן געוואלט, אם בוצרים באו לך הלא ישאירו עוללות, ווען עס וואלטן געקומען די וואס שניידן וויינטרויבן וואלטן איבערגעלאזט דארטן, אבער די רויבערס, די רויבער, געווענליך רויבערס קומען לאזן זיי איבער די קלייניקייטן אבער די רויבערס האבן גארנישט איבערגעלאזט. איך נחפשו עשיו נביא מצפוניו, וויאזוי זענען אויפגעזוכט געווארן די באהאלטענע פלעצער פון עשיו, וויאזוי זענען געווארן אויסגעפארשט די אלע באהאלטענע זאכן ווערן revealed, ווערן exposed, די גאנצע עשיו גייט ווערן exposed. און מ'גייט לערנען מערטשעם מארגן ווייטער. יעצט גיימיר לערנען כתובים. משלי ז', פסוק ח' ביז י"ג, ס'איז א continuation פון פאריגע וואך, ווי ער רעדט דארטן אז די בעד אישה זונה וואס מען קוקט, וואס ער קוקט ארויס פון פענסטערס און ער זעט וויאזוי דער מאן, דער מאן ווערט פארכאפט פון דער זונה, because דער זונה use ט אזעלכע winking און cute ווערטער כדי זיך אריינצוכאפן אין איר נעץ. און דאס זאגט ער איז די עבודה זרה, יעצט דאס איז די אלע negative איז צוגעגליכן צו דעם. עובר בשוק אצל פינה, זי walk ט אריבער ביי די גאס, ביי די market אדער ביי דאס, ביי די corner, בדרך ביתה יצעד, און לעבן איר הויז דארטן, דארטן אויפן וועג ביי איר הויז דארטן דרייט זי זיך ארום, בנשף, ווען ס'ווערט טונקל, בערב יום ווען ס'ווערט שוין, ווען די טאג גייט אונטער אזוי, באישון לילה ווען ס'ווערט פינסטער ביינאכט, ואפלה איז שוין שטאק פינסטער, אז ס'שטיין אמאליגע צייטן נישט געווען קיין lamp posts מיט קיין דאס, טונקל געווען טונקל, און זי האט זיך שוין ארומגעדרייט דארטן, העי, ברמסו, במערב יומו, בחשוכת לילה מכירו, ווען א אישה לקרוסו שית זונו און יצירת לב, זי קומט פארכאפן א הארץ, די זונה, הומיו היא, זי hum ט, זי hum, זי ברומט אזוי, אדער איז דא אנדערע, הומיו, זי איז א רוישיג, זי מאכט, זי רעדט, זי רעדט loud, דאס איז נישט קיין צניעות'דיג, וועגן דעם זאגט מען פרויען זאלן רעדן איידל און באשיידן, ווי עס שטייט אז אז עקרת הבית, יא, מ'איז אין שטוב, מען דרייט זיך נישט אזוי, כל כבודה, כל כבודה בת מלך פנימה, יא, איז הומיו היא, זי מאכט א loud mouth, וסוררת, און זי קערט זיך אפ בבית אין איר הויז, לא ישכנו רגליה, זי זיצט נישט אינדערהיים, זי דרייט זיך ארום אינדרויסן אין די גאסן, פעם בחוץ, אמאל זי דארטן אינדרויסן אין די parks, פעם ברחובות, אמאל אין די גאסן דארטן, ואצל כל פינה אויף יעדע corner דארטן תארוב, קומט זי דארטן אן, און זי לאקערט אויף די מענער, והחזיקה בו, און זי קומט און זי כאפט אזוי אן ונשקה לו, און זי קישט, העזה פניה, מיט א עזות פנים ותאמר לו, און זי זאגט פאר אים, פארזעצונג אם ירצה השם. וואס זאגט זי? וואס זאגט זי? מארגן. זאגט די משנה, אבער די אלע זאכן זענען וועגן וואס זי רעדט איין און דאס, אזוי ווי don't fall for these things, don't fall for these things. יעצט גיימיר לערנען משנה. משנה איז מסכת ברכות, פרק ח', משנה א'. אלו דברים שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה. מען גייט יעצט לערנען הלכות פון סעודה, וואס דארטן איז דא א difference וואס בית שמאי זאגט און וואס בית הלל זאגט אויף זאכן וואס מען דארף טון ביי א סעודה. ביי א סעודה ווייסט מען שוין היינט די הלכות, מען וואשט זיך, מען דאס, אבער היינט טוט מען שוין אזוי ווי robot, robotic, נו, ני, מלך, אלע די זאכן איז שוין אויסגעשמועסט אין הלכה פארדעם, און ס'איז געווען certain זאכן וואס בית שמאי געהאלטן מען דארף טון אזוי, און בית הלל געדארפט טון אזוי, און די סדר וויאזוי האט מען געטון, די סדר וויאזוי פארוואס, אלעס האט געהאט reasons, איינע פון די reasons איז געווען, ווייל אמאל געווען זייער שטארק מקפיד געווען אז מען זאל נישט מטמא זיין, אז די עסן זאל נישט ווערן טמא, און למשל די ערשטע זאך וואס ער גייט רעדן איז וועגן די ברכות, אבער דאן גייט מען רעדן וועגן וועגן די די וואס איז מקבל טומאה, now liquid איז מקבל טומאה, און מען געבט פאר עסן איז מקבל טומאה, so וועגן דעם ווען מען וואשט זיך די הענט, מען וואשט זיך די הענט, נאכדעם ווישט מען זיך גוט אפ עס זאל נישט בלייבן נאס, because נאס איז מקבל טומאה, און אז די נאס גייט ארויף אויף די ברויט קען עס טמא מאכן, so עס איז דא אסאך הלכות וואס זענען detailed אין דעם, אונז גיימיר גיין אויף די most simple version, אבער אויך א וועג מען גייט טייטשן אלעס, אז כדי יעדער איינער זאל קענען מיטהאלטן. ובלכתך בדרך, ווען איר גייט אויפן וועג, זאלט איר פארשטאנען אפילו מען האלט נישט מיט די אינעווייניג זאל מען קענען מיטהאלטן קלאר. משנה א', אלו דברים, דאס זענען די דאזיגע רייד, די דאזיגע זאכן, שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה, וואס זענען א difference צווישן בית שמאי און בית הלל ווען ס'קומט צו א סעודה. בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן מברך על הים, ואחר כך מברך על היין. ווען מען מאכט די ברכה ביי קידוש פרייטאג צונאכטס, אדער ביי יום טוב, זאל מען קודם מאכן דעם יום טוב, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, ווייל די יום טוב איז די עיקר, ווייל דאס מען מאכט קידוש היינט נאר ווייל ס'איז יום טוב, און נאכדעם גייט מען טרינקען די וויין, זאל מען מאכן סברי מרנן ברוך השם אלוקינו בורא פרי הגפן finish. אבער בית הלל זאגט ניין, בית הלל אומרים מברך על היין, מען הייבט אן, סברי מרנן ברוך אתה ה' קודם מאכן די ברכה, בורא פרי הגפן און גייען ברוך אתה ה' יעצט קומט מען אריין מיט דעם יום טוב, אשר בחר בנו מכל עם, ורוממנו מכל לשון וקידשנו, מ'מאכט קידוש במצותיך. so זאגט ער אזוי, פארוואס? בית הלל אומרים מברך על היין ואחר כך מברך על הים, נאכדעם מאכט מען דעם פארוואס? ווייל ער האלט אז ס'איז תדיר ושאינו תדיר, אז מ'מאכט אייביג אויף א גלעזל וויין, דאס קומט פארדעם, איז תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, קומט קודם דאס, נאך א זאך וואס איך געהאלטן איז, די גאנצע reason פארוואס דו טרינקסט וויין יעצט דא, איז ווייל דו מאכסט קידוש, די גאנצע זאך וואס דו מאכסט קידוש איז נאר ווייל דו האסט וויין, אויף מילך וואלסטו נישט געמאכט קיין קידוש, דו מאכסט וויין, דאס דעמאלטס איז די וויין חשוב, איז אויך א חלק פון די קידוש, ממילא קומט ער ערשט, און דאס תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. משנה בית, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגט, נוטלין לידיים, מ'זאל זיך וואשן די הענט, ואחר כך מוזגין את הכוס, און נאכדעם זאל מען אנגיסן דעם כוס צו מאכן קידוש. בית הלל אומרים, ניין, מוזגין את הכוס, קודם מאך קידוש, ואחר כך נוטלין לידיים נאכדעם זאלסטו וואשן הענט. זכור זכרתי, איך געדענק 20 something years ago, האב איך געהאט א שבע ברכות אין סקאטלענד, אין גלאזגאו סקאטלענד, און דארטן איז געווען די שבע ברכות אין א dining room, אזוי צוזאמגעפושט דארטן, האט מען דעמאלטס געזאגט אז מען זאל זיך קודם וואשן די הענט, יעדער איינער, מען האט זיך געזעצט אויפן פלאץ, מען האט געמאכט קידוש, און נאך קידוש האט מען גלייך געמאכט המוציא. ווייל מען פסק'נט טאקע להלכה אז אויף אזא מין אופן ווען ס'קען זיין א הפסק דורך דעם וואס נאכן קידוש גייט מען ארויסגיין זיך וואשן און די אלע זאכן, און ס'זאל זיין שווער פאר די ציבור, מעג מען דאס טון לכתחילה, און מען דארף אריינקוקן די טויגליכע זאלן קוקן, די תלמידי חכמים זאלן שוין מעורר זיין וואו ס'שטייט דארט, ווייל איך האב עס נישט נאכגעקוקט. אבער איך געדענק דאס א מעשה רב, so מיינע קען איך פארציילן וואס איז געשען. אבער בית הלל זאגט אז מ'זאל לכתחילה קודם מאכן קידוש אויפן וויין, נאכדעם זאל מען זיך אליין וואשן פאר המוציא. משנה ג', בית שמאי אומרים בית שמאי זאגט מקנח ידיו במפה, ווען מען וואשט זיך די הענט זאל מען זיך אפווישן מיט א האנטוך, און מניחה על השולחן, און מען זאל עס לייגן אויפן טיש. בית הלל אומרים זאגט ניין, לייג עס נישט אויפן טיש, על הכסת, מען זאל עס לייגן אויפן בענקל. וואס איז די סיבה פאר די אלע זאכן? אויך וועגן מקבל טומאה זיין. so בית שמאי האט געזאגט לייג עס אויפן טיש, ווייל די טיש איז, די פראבלעם איז אזוי, די האנטוך קען ווערן נאס, טאמער לייגסט עס אויפן טיש, איז ס'ווערט א ראשון לטומאה, א שני לטומאה, בקיצור ס'האט טומאה אישוס, און ער האט בית הלל געזאגט אז דו לייגסט עס אויפן בענקל, און די בענקל איז נישט מקבל טומאה, בקיצור יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן, עיין שם, מ'קען אריינקוקן דארטן, די ריף טייטשט אז מ'רעדט פון שבת און יום טוב, און ס'איז נוגע די כוס פון קידוש, און סתם אזוי מיינט אן די ריף וואלט איך געזאגט אז ס'מיינט נישט דווקא שבת יום טוב, ס'מיינט any time. משנה ג', משנה ד', בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט מכבין את הבית, מ'קערט אויס די ערד, די floor, ואחר כך נוטלין לידיים, און נאכדעם וואשט מען זיך די הענט, אבער דא רעדט מען נישט פון וואשן די הענט פון פארדעם, ווייל וואס קערסטו אויס? נאר רעדט מען פון די מים אחרונים. איך געדענק ווען איך בין געווען אין טוניזיע דארטן, האב איך געענדיגט עסן די סעודה, און איינער פון די אידן קומען אריין דארטן מיט א לבוא מיט א שיסל, מים אחרונים חובה! מים אחרונים איז א חוב! און יעדער וואשט זיך די הענט דארטן, אזוי ווי, נישט ביי אונז גייט מען אזא, אהא נו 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 רבותי, נאר מען גייט געהעריג, מען גיסט זיך. נאר דעמאלטס וואס איז געווען איז, האט מען געגאסן זיך, און מען געגאסן אויף די ערד, נאר וואס איז געשען איז אזוי, אויב האסט ברעקלעך אויפן floor, גרויסע שטיקלעך אויפן floor, מער ווי א כזית, און דו גיסט ארויף וואסער אויף דעם, גייט מען עס שוין נישט עסן, ס'ווערט ביזוי אוכלים, ס'ווערט פארשעמט, ס'ווערט דאס, און ס'ברענגט צו ארעמקייט און אלע זאכן. so די קליינע ברעקלעך ברענגען אויך ארעמקייט, but די קליינע ברעקלעך איז אזוי. האט ער געהאלטן אז מ'זאל עס אויסקערן קודם, אזוי ווען מ'גיסט אין די נעגל, מ'גיסט די מים אחרונים, זאל נישט ווערן אנגענאסט דאס. און אבער בית הלל געהאלטן אז אונז נעמען אז די שמש, דער וואס קומט, איז א תלמיד חכם. so ער האט שוין זען, ער האט געזען עס איז דא א גרויסע דאס, ער האט עס שוין אויפהייבן פארדעם. so ער האט געהאלטן אז מ'מוז האבן א תלמיד חכם א שמש, און ער האט געזאגט ניין די שמש קען זיין עם הארץ, אבער דעמאלטס האב איך מורא אז ער וועט לאזן גרויסע שטיקלעך, און ס'וועט צוקומען צו ביזוי אוכל. so האט ער געזאגט אזוי. בית הלל אומרים נוטלין לידיים, מ'וואשט זיך קודם די הענט, ואחר כך מכבין את הבית, און נאכדעם קערט מען אויס ווייל ער האט נישט מורא אז ס'זאל זיין גרויסע שטיקלעך דארט. בית שמאי אומרים משנה ה', בית שמאי בית שמאי זאגט נר ומזון ובשמים והבדלה, what's the story דא? איינער האט נאר איין כוס וויין ס'ענדיגט זיך שלש סעודות און ער האלט אינמיטן שוין, ס'ווערט שוין אריין שוין די זמן, מ'האלט שוין שוין אריינגעגאנגען דא, ער דארף בענטשן און דארף מאכן הבדלה, so וואס טוט ער מיט דעם כוס יין דא? וויאזוי זאל מען אויס'חשבונ'ען די סדר היום יעצט? ער מוז בענטשן און ער מוז מאכן נר, א מורא מאש, ער מוז שמעקן בשמים, און ער מוז מאכן הבדלה, וואס קומט ערשט דא? זאל מען מאכן, ווייל שטייט דאך די הלכה איז אז מען טאר נישט עסן פאר מען מאכט הבדלה, זאל מען קודם מאכן הבדלה און נאכדעם זאל מען בענטשן? זאל מען קודם בענטשן נאכדעם מאכן הבדלה? זאל מען קודם צינדן נר נאכדעם בשמים? וויאזוי ארבעט עס אויס? ס'איז מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי בית שמאי זאגט נר, קודם מאכט מען די לעכט, און מזון, און מען בענטשט, און בשמים, והבדלה, נאכן מאכן בשמים און נאכן הבדלה. עס שטייט שוין אין די גמרא ווערט גערעכנט אז דאס מחלוקת בית שמאי בית הלל איז נאר אליבא איין שיטה. די אנדערע שיטה איז בכלל נישט, איז רעדט מען אז וואס איז זיכער איז אז מזון איז ביידע האלטן אז בענטשן קומט ערשט און אז הבדלה קומט לעצט. די question איז נאר about נר און בשמים. בית שמאי אומרים זאגט נר ומזון בשמים והבדלה אז קודם קומט נר און נאכדעם קומט מזון. בית הלל אומרים זאגט נר ובשמים און מזון והבדלה אז נר און בשמים מוזן זיין צוזאמען, נישט מזון אינדערמיטן, ס'מוז זיין נר און מזון צוזאמען. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט אז ווען מ'מאכט די ברכה פאר די פייער, זאגט מען שברא מאור האש, ער האט געמאכט די light פון פייער. בית הלל אומרים זאגט בורא ער באשאפט מאורי די lights האש פון פייער, ווייל ער האט געהאלטן אז פייער האט אפאר colors, ס'האט די געל, ס'האט די בלוי, און ס'האט די ווייס. so ס'איז אפאר מיני ליכטיגקייטן פון פייער, so בורא מאורי האש. משנה ו'. אין מברכין, מען מאכט נישט קיין ברכה ווען ס'קומט צו בשמים און צו נר, לא על הנר ולא על הבשמים של נכרים, גוים וואס זיי דינען עבודה זרה, נישט זייערע לעכט און זייערע בשמים, ולא על הנר ועל הבשמים של מתים, וואס זיי פלעגן נוצן front פון מתים האבן זיי געלייגט לעכט אויך נישט, ולא על הנר ולא על הבשמים של לפני עבודה זרה, זיכער נישט, וואס זיי לייגן front פון עבודה זרה, זאל מען נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם ווייל ס'איז אסור הנאה האבן צו פון דעם. אין מברכין על הנר, מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף די נר עד שיהא עושה לאורו, נאר טאמער קען מען פון דעם הנאה האבן, וועגן דעם ווען מ'גייט אזוי, שטייט אין רבינו יונה, וועגן דעם קוקט מען אויף די נעגל, אז מ'זאל קענען הנאה האבן פון דעם, ווען מ'קוקט אויף די נעגל זעט מען א reflection פון די פון די פון די light, אז מ'זאל קענען הנאה האבן, ס'מוז נישט זיין מ'זאל הנאה האבן פון עס דעמאלטס, מ'קען, עס זאל זיין גענוג, מ'זאל קענען גיין אזוי. מ'קוקט צו די נעגל געשניטן גוט, כ'ווייס נישט וואס וואונדער פארוואס מ'קוקט? ווייל מ'וויל נישט לאכן, הא? די פראבלעם איז געדענקסט אין חדר האט מען נישט געוואלט לאכן מ'קוקט אזוי אויף די נעגל, קוק אויף די נעגל וועט מען נישט לאכן, די פראבלעם איז האט מען געזען פלוצלינג א bunch of smileys, so איז די ערגסטע מ'קוקט אויף די נעגל, קוק אויף די נעגל, אבער דא זעט מען די נעגל, די נעגל reflect די light, so געבט מען א קוק אזוי, יא, און שוין דא נאך ענינים אין דעם אויך. משנה ז', מי שאכל, ווער ס'האט געגעסן ושכח ולא בירך, ער האט פארגעסן און ער האט נישט געבענטשט. בית שמאי אומר, בית שמאי זאגט, יחזור למקומו ויברך, זאל צוריק גיין צו יענע פלאץ, זאל בענטשן. בית הלל אומר זאגט, יברך במקום שנזכר, האסט זיך דערמאנט, בענטש יעצט. עד אימתי הוא מברך, ביז ווי לאנג דארף מען זיך דערמאנען אז ווען מען דערמאנט זיך זאל מען בענטשן, עד כדי שיתעכל המזון לשון מעיו, ווילאנג ס'נעמט צייט צו פארדייען די עסן. ווילאנג ער איז נאך זאט און נאך נישט הונגעריג געווארן נאך פון די פריערדיגע עסן. משנה ח', אה דאס איז א אנדערע size דאס דעמאלטס, איינער איך בין נאכאלץ הונגעריג, okay דעמאלטס זאגט די הייליגע משנה ח', בא להם יין לאחר המזון, ס'איז אנגעקומען וויין דארט נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט בענטשן, ואין שם אלא אותו הכוס, ס'איז נאר דא איין כוס, מ'האט געברענגט בענטשן, ס'איז געווען אמאל די מנהג אז מ'האט געברענגט נאכן סעודה, האט מען געברענגט dessert wine, מ'האט געברענגט וויין, ס'איז נאר דא די כוס, און ס'איז דא א הלכה מ'דארף צו דארפן בענטשן אויפן כוס צו נישט. ואין שם אלא אותו הכוס, בית שמאי אומרים מברך על היין, מ'זאל בענטשן אויף דעם וויין, ואחר כך מברך על המזון, מ'זאל מאכן א ברכה אויף די וויין, נאכדעם זאל מען בענטשן. בית הלל אומרים מברך על המזון, מ'זאל בענטשן, ואחר כך מברך על היין, און נאכדעם זאל מען טרינקען מיט דעם וויין. אונן אמר אחר ישראל המברך, ווען א ישראל, ווען א איד מאכט א ברכה, און דו הערסט נישט די גאנצע ברכה, דו קומסט אריין און הערסט בורא פרי הגפן, זאג אמן, דו דארפסט נישט מורא האבן אז ער האט געזאגט עפעס א אנדערע זאך, דו ווייסט אז א איד האט געזאגט דאס, בורא פרי הגפן מיינט צו זאגן ער האט געזאגט פארדעם, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, ואין אומר אמן אחר הכותי, א כותי וואס בענטשט, א כותי איז געווען דעמאלטס א פאלק וואס איז געווארן מגייר ביי זיי פלעגן דינען עבודה זרה, האב איך מורא אז ווער ווייסט אפשר האט ער געזאגט אללאהו אקבאר ברוך סמילא רחמנא, דאס איז אויך פאר די אייבערשטער but לאמיר זאגן איינער גייט אין די name of the Lord אויף די גאנצע און ער האט געזאגט די אנדערע גאט און נאכדעם ענטפערט ער צו בורא פרי הגפן, איך ווייס נישט וועם ער האט געזאגט פארדעם דעמאלטס, ענדערש ענטפער נישט קיין אמן, עד שישמע כל הברכה ווילאנג דו הערסט נישט די גאנצע ברכה. גענוג קלאר פאר די משנה איז געווען? יעדער האט מיטגעהאלטן? יעדער פארשטאנען? יעדער פארשטייט ווי יעדער גייט? ער גייט, ער גייט, גוט שבת. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האמיר געלערנט, מי שאכל, פון וואו רעדט מען אז איינער וואס האט געגעסן און האט פארגעסן, ושכח, ער האט פארגעסן, און ער קומט אן צו אן אנדערע פלאץ, oops, כ'האב נישט געבענטשט, יוי, וואס טו איך דא? אמר רב זביד, ואיתימא רב דימי בר אבא. רב זביד אדער רב דימי בר אבא זאגט אזוי, מחלוקת, די מחלוקת פון בית שמאי בית הלל, איז נאר בשכח, נאר אויב ער האט פארגעסן. אבל במזיד טאר מען נישט, במזיד, דברי הכל, יעדער האלט אז במזיד איז אוועק געוואקט פון דארטן יחזור גייט צוריק למקומו ויברך און בענטש. נאר טאמער מ'האט פארגעסן מ'איז אוועק געגאנגען oops! נאר דעמאלטס איז די הלכה אזוי. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס האסטו געזאגט חידוש געזאגט דא? ושכח תנן, ס'שטייט דאך קלאר אז מ'רעדט דא אז מ'האט פארגעסן. זאגט ער מהו דתימא, איך וואלט געוואלט מיינען הוא הדין אפילו במזיד, אז די אמת איז די הלכה איז אויך אזוי במזיד, והא דקתני ושכח, איי עס שטייט ושכח, להודיעך כחן דבית שמאי, אפילו מיר זאגן אז בית שמאי זאגט אז אפילו ווען שכח זאל מען צוריק גיין, קא משמע לן מכאן, ניין אז דא רעדט מען נאר אז אז יעדער איינער האלט אז טאמער ס'איז לכתחילה אבער די אז במזיד טאר מען עס נישט טון. תניא יעצט האבן מיר געלערנט אזוי, אמרו להם בית הלל לבית שמאי, בית הלל האט געזאגט צו בית שמאי לדבריכם לויט ענקערע רייד, איז לאמיר דיך פרעגן א קשיא, מי שאכל בראש הבירה, איינער וואס איז געווען אויפן שפיץ פון א castle, ער איז געזיצן אויבן דארטן, און ער האט געגעסן, ושכח, און האט פארגעסן, וירד און איז אראפגעגאנגען, ולא בירך האט נישט געבענטשט, ווילסט מיר זאגן יעצט, יחזור לראש הבירה ויברך, ער דארף יעצט ארויפקריכן אלע steps, יעצט ארויפגיין און רבותי, מיר וועלן בענטשן, ארויפצוקריכן אויף די גאנצע זאך, אמרו להם בית שמאי לבית הלל, בית שמאי בית הלל האט געענטפערט צוריק אזוי, און לדבריכם לויט ענקערע רייד, מי ששכח ארנקא בראש הבירה, איינער האט פארגעסן דארטן א בערזל, זיין בערזל מיט cash אויבן, לא יעלה ויטלנה זאל נישט ארויפגיין און נעמען, ווייל ה ה ה ה ה און נעמען די בערזל, ער וועט ארויפלויפן צוואנציג מאל נעמען די בערזל. לכבוד עצמו הוא עולה, לכבוד שמים לא כל שכן, ער גייט פאר זיין אייגענע בעזל זאל ער ארויפגיין פארן אייבערשטנ'ס וועגן, וואס ברכות פון בענטשן, וואס ברענגט צו פרנסה און אלע זאכן, עס וועט נישט ארויפגיין, זיכער זאל ער ארויפגיין. און די מעשה איז א אמת'ע מעשה, איך געדענק איך האב אמאל געהאט א trip וואס איך נעם, by the way א personal plug, איך מאך אמאל trips פאר מענטשן, איך שטעל זיי אויס זייער itinerary, און פאר דעם אפילו וואס איך גיי נישט מיט מיט זיי שטעל איך זיי א beautiful itinerary, because איך קען, איך בין שוין געווען over 42 countries, yes! דיברתי בם, 42 countries. So, אבער, וואס עס טוט זיך אבער, אז אסאך מאל איז דא מענטשן וואס קענען עס afford ן, און זיי נעמען מיך מיט אויכעט. די מוסדות. היינטיגע צייטן ביי ווער ס'מיך מיטנעמען מיין איך מישן צושטעלן פאר די טויגליכע, please. So, על כל פנים, ווייל די חק שיעור איז חק ולא יעבור. So אויב גיי איך ערגעץ, גייט זיין א חק שיעור אויכעט. ס'איז, פאר איינעם איז עס א plus, אז מ'קומט מיט מיט דעם אויך, באקומט מען א treat. פאר די אנדערע זאגן, אה, אבער דו קענסט, דו קענסט, איך קען יא. איך אויפשטיין א שעה פריער, מ'גייט געבן דעם שיעור. by hook or by crook. Anyways, בין איך געווען אין Italy, אין רוים, מ'האט היינט גערעדט וועגן רוים, געווען אין רוים, און איך אויסגעשטעלט די סיסטעם דארטן, אז מ'גייט גיין פון רוים, צופרי איז געווען א train ride, מ'האט געדארפט walk ן פון די האטעל ביז די train station, which איז about א seven eight minute walk, ס'איז געווען א הערליכע gorgeous ריזיגע גרויסע בילדינג א פאלאץ אזוי ווי, און צו אנקומען צו מיין room האט גענומען בערך 12 מינוט כמעט, ארויפגיין מיט די elevator, walk ן פון איין אהין, ס'איז א ריזיגע בילדינג געווען, און יענע טאג האב איך געוואוסט אז איך דארף אסאך walk ן, איך דארף אנפירן, האב איך שוין קלאר גענומען א פיינעם גוטן shower, איך וויל נישט, איין זאך וואס איך קען נישט דערליידן, ווען איך ווען איך travel, גיסן שווייץ, איי קענט, איי קענט טעיק איט, איך גיס, okay מ'דארף גיין, איך שוויץ, ניין ניין, especially איך פיר אויף מענטשן דא, איך קען נישט יעצט סרח'ן און שוויצן, so האב איך שוין אלעס מסדר געווען פאר פאר די נאכט פארדעם, פונקטליך אז איך דארף plain זיך אנטון, אראפ walk ן אונטן, אונז האבן אויסגע'חשבונ'ט אזוי, אלע פעקלעך האט מען אריינגעטון אין א van, די van איז געפארן straight קיין נעפלס, און אונז האבן געפארן מיט די train, ווייל די train נעמט שנעלער, קיין נעפלס, אונז זענען אנגעקומען דארט און די van איז געגאנגען דירעקט צו די האטעל, אריינגעלייגט יעדנס פעקל, אבער אונז זעמער געקומען ווי משה מענטשן ארויף אויפן train, first class, יעדער ווי א פריץ, אונז האבן געהאט עסן אנגעגרייט פאר יעדן איינעם, high, כ'רעד פון high class, האלא, VIP, שוין, און אונז קומען אן דארטן, און איך איך לויף אראפ, וואס איז געשען איז, אויפן וועג צו Italy איז דער באבאס וואס האט וואס האט אנגעפירט די גאנצע עבודה דארטן פון די כ'רעד פון די תשלומים, האט געברענגט cash, ווייל אסאך זאכן איז פאר די tour guides פאר אנדערע זאכן איז בעסטע אז מען געט cash, אבער ווען מען פארט ארויס די גרעניץ קענסטו נישט ארויספארן מיט 10,000 מער ווי 10,000 דאלער, און מען האט געדארפט האבן מער ווי 10,000, so האט ער צוטיילט פאר אפאר מענטשן וואס ער האט געטראסט, און איינער פון די איז געווען איך. ער האט מיר געגעבן א פעקעלע פון 10 אלפים גרינע cash, אין א envelope מיט א rubber band, ס'האט געשמעקט, ער געבט מיך עס, און איך עפן מיין רענצל, האב עס אריינגעלייגט אין א safe פלאץ, און איך האב געוואוסט איך האב דא יענעמ'ס געלט, איך דארף עס watch ן, איך האב special, איך געדענק איך האב געמאכט א סימן אין מח דעמאלטס, אז איך וויל special עס לייגן אין א פלאץ אז אפילו טאמער איינער עפנט אויף די זאל עס נישט טרעפן, שוין. בקיצור המעשה, איך, אזוי ווי מ'גייט אראפ אונטן צו די דאס, מ'לייגט אריין אלע suitcases, זאגט מיך מיין, זאגט מיך יענער, by the way, די מזומן נעם ארויס, דאס האלט מיט דיך, ווייל איך ווייס נישט ווי, דער גייט שלעפן א רענצל, who knows, ער קען עפענען, זאג איך, יא, no problem, איך עפן אויף די רענצל, איך זוך, איך זוך, איך זוך, קיין, ס'איז נישט אין מיין רענצל. ארנקע, די ארנקע איז נישט דא. ס'איז שוין שפעט, איך האב נאך ביזדערווייל צייט, ס'טייטש, איך האב נאך געבן צייט אויב מ'קען, איך וויל נישט ליב מ'זאל לויפן, מ'קען שפאצירן צו די train station. Okay, ווארט, איך, ס'קען זיין אז ווייל איך בין געווען אזוי אנגעצויגן, האב איך עס ארויסגענומען פון דארט און איך האב עס געלייגט אין א זייט אין room, כ'האף אז די אז די room service איז נאכנישט געקומען, ווייל אויב יא, ס'איז cash, זיי גייען נישט פאר קיינעם פארציילן, זיי דארפן זיין משוגע. איך רייס ארויף, א וועג וואס נעמט 12 מינוט האט גענומען פאר מיך זעקס מינוט, איך קום אן, איך שוויץ שוין, finish, די שווייץ האב איך אויפגעגעבן, איך רייס אריין דארטן, איך זוך, איך האב איבערגעדרייט די גאנצע room דארטן, און די room service איז שוין געווען דארטן. איך זאג זיי, איין מינוט, האסט געזען עפעס דא? איך האב מורא געהאט צו זאגן cash, ווייל טאמער יא, קען זיין אז עס דארף איך זוכן יעצט, און no, גארנישט, און איך האב שוין געזען א חשד אז זיי האבן יא עפעס געזען, איך זוך ארום, איך דריי איבער, איך קוק אין די garbage can, איך זוך, ביז ווייל די עולם ווארט, די train פארט, די train ווארט נישט אויף אונז. איך לויף אראפ אונטן, אפשר נאך, איך check נאכאמאל די רענצל, איך נישטער, איך פאק אויס אלעס, נישטא קיין זכר פון דעם, איך קוק אן, איך ווייס נישט וואס טון, יא די train גייט פארן, איך האב נישט קיין צייט מער, מען מוז גיין צו די train station יעצט, אויב וויל מען כאפן די train, איז שוין פאראויס געבוקט, ס'איז דא א ticket first class, דאס קענסטו נישט book ן last minute, ס'איז א גרויסע גרופע דארטן, פארפאלן. שוין, ער איז געווען אזא בעל מידות איז ער, ער האט מיך געמאכט פילן נישט אזוי שלעכט, איך מיין איך זאל נישט פילן שלעכט, זאגט מיר okay, ס'איז באשערט, don't worry, ס'איז באשערט. און איך האב געפילט אזוי שלעכט, כ'בין ארויפגעלאפן, לאמיך נאך איינמאל ארויפלויפן, אפשר האב איך עס, כ'האב שוין געשוויצט אלעס, כ'האב שוין געטרייט אלעס, בקיצור מ'האט אריינגעלייגט אלע suitcases, די פעקלעך זענען געפארן, אונז זעמיר געגאנגען, אונז האבן געהאט א גאנצן טאג, זעמיר ארומגעגאנגען דארטן אין נעפלס, זעמיר געגאנגען דארטן אהין אהין אהין, ס'איז געווען July, קאכעדיג הייס, געשוויצט און געגאסן און דאס. יענע ביינאכט האבן מיר געמאכט אזא שטיקל סעודה, שי בן בארי, אזא שטיקל סעודה דארטן, און ער האט מיך געפרעגט אויך ווייל ער האט געברענגט cigars, כ'האב געהאט מיינע cigars אין די pocket, אין די דאס, שוין איך גיי אהין דארטן, און איך האב געהאט מיין בעקעטשע, איך שלעפ ארויס מיין בעקעטשע, און אין מיין בעקעטשע טאש, נעם איך ארויס, ליגט א פעקעלע, די גאנצע cash איז געליגן דארטן. wow, איך בין ארויסגעקומען דארטן, ס'איז געווען אזא שמחה, מ'האט זיך געפריידט דארטן, מ'האט געמאכט עקסטער לחיים פאר דעם. האב איך מיך דערמאנט דעמאלטס ווען איך האב געלערנט די גמרא, אז ווען איינער האט א ארנקי מיט cash, העט ער נישט טראכטן צוויי מאל, אויב וואלט געווען א שאלה אז איך האב נישט געבענטשט צו נישט, וואלט איך נישט געטראכט צוויי מאל, אזא train צו כאפן, דארט בענטש דא. אבער דא זאגט די תורה, דא זאגט די הייליגע גמרא, אז דו דארפסט אייביג טראכטן די זעלבע וועג, אז די ארנקי האסטו געקענט לויפן ארויף און צוריק און זיך אנשוויצן, קענסטו דאס אויך, אבער די שמחה וואס איך האב געהאט ווען איך האב געטראפן די cash, איך בין געשטאנען אזוי, יעדער האט זיך מיטגעפרייט מיט דעם, עס קען זיין א מתנה פון הימל. anyways, עס ווערט שפעט, לאמיר גיין ווייטער. so לכבוד עצמו היא עולה, פאר זיך אליינס, פאר די ארנקי זאל ער ארויפלויפן, לכבוד שמים לא כל שכן, אוודאי, אזוי האט ער געענטפערט. זאגט די גמרא א מעשה, הנהו תרי תלמידי, עס איז געווען צוויי תלמידים, חד עבד בשוגג כבית שמאי, איינער האט זיך געטון בשוגג כבית שמאי, ואשכח ארנקא דהבא, און guess what, ער איז צוריק געגאנגען צו בענטשן און ער האט געטראפן דארטן מיין cash! ער האט געטראפן דארט א בערזל, אבער נישט א בערזל, ער האט געטראפן א ארנקא דדהבא, וואס מיינט אז א זילבערנע, א גאלדענע, דהב איז זהב, א גאלדענע פייגל אזוי ווי, יא? ניין א גאלד, דהב, אנשי דהבא, א גאלדענע בערזל, א בערזל מיט גאלד? דאס מיינט עס? מסתמא, right? א בייטל פול מיט גאלדענע רענדלעך, יא? אנדערע כדי האבן. וכד, און נעבעך ווער ס'האט עס פארלוירן, זוכט עס נאך יעצט. וכד במזיד, און דער וואס האט געטון במזיד כבית הלל, ער איז אוועק געוואקט פון דעם, ער האט געזאגט, יעצט גיי נישט באקען בבית הלל, ואכל אריה, אוי, ס'איז זייער spooky, א לייב האט אים אויפגעגעסן. okay, זעסט מען דארף וויטשן, מען דארף וויסן וואס מען דארף וואטשן ווער. רבה בר בר חנה הוה קאזיל בשיירתא. רבה בר חנה איז אמאל געגאנגען אויף שיירה, אכל ער האט געגעסן, ואשתלי און האט פארגעסן ולא בריך האט נישט געבענטשט. אמר האט ער געזאגט היכי עביד ווי זאל איך טון? אי אמינא ליה האי אנשא לברך. אויב אויב וועל איך פאר די מענטשן זאגן דעם אמת אז איך האב פארגעסן צו בענטשן, דארף איך געגעסן. וויל איך זיי זאלן ווארטן אויף מיר ביז איך וועל דארטן צוריק גיין בענטשן, אמרי לה, וועלן זיי מיר זאגן, בריך אכל, בענטש דא, ווייל מען דארף שוין גיין. כל היכא דמברכת לברכהן מברכת, ווי דו בענטשסט, בענטשסטו פארן אייבערשטן. כל היכא דמברכת לברכהן מברכת, ווי דו גייסט בענטשסטו פארן אייבערשטן, so וואס איז די חילוק דארט און דא, בענטש דא, so אויב גיי איך זאגן די אמת גייען זיי זאגן דאס. איז מיר איינגעפאלן א מורא'דיגע idea, מוטב ס'איז מיר בעסער דאמינא להו, איך זאל אים זאגן, אנשאי יונה דהבא, איך האב פארגעסן דארטן אז א גאלדענע פייגל, אז א טויבעלע געמאכט פון גאלד, אויף דעם וועלן זיי אויך פארשטיין, זאל מיך לאזן גיין. זאגט די גמרא, אמר להו, אז רבה בר חנה האט טאקע אזוי געזאגט, אנטרו לי ווארטס אויף מיך דא, דאנשאי ווייל איך האב פארגעסן, יונה דהבא א גאלדענע טויבעלע, אזל ובריך, ער איז געגאנגען און איז צוריק געגאנגען און האט טאקע געבענטשט, און guess what? ואשכח יונה דהבא און ער האט געטראפן דארטן א גאלדענע טויב. פרעגט די גמרא, מאי שנא יונה, וואס עפעס איז אים איינגעפאלן צו זאגן א טויבעלע, אפשר א גאלדענע רענדלעך, אפשר דא אזוי ווי אנדערע זאכן, נאר דמתילה כנסת ישראל יונה, ווייל כנסת ישראל געגליכן צו א טויבעלע, דכתיב וואס שטייט כנפי יונה נחפו בכסף, ואברותיה בירקרק חרוץ. די פליגלעך פון די טויבעלעך זענען באדעקט מיט זילבער, און איר פליגל מיט געל גאלד. און דער פסוק דארט באנוצט זיך צו אידן, מה יונה אינה ניצולת אלא בכנפיה, אזוי ווי א טויבעלע אן א פליגל קענען זי נישט אנטלויפן, און זי קען זיך נישט באשיצן, אף ישראל אינה ניצולין אלא מיט אירע פליגלעך וואס איז במצוות, אירע מצוות זענען ראטעווען איר און protect ן איר. אזוי ווי צום נעכטן, אזוי ווי צום געשמועסט פון די מצוה פון לערנען חק ווי אזוי ער האט געלערנט און ס'איז מגנא ומציל, ס'האט אים protected ער זאל קענען געראטעוועט ווערן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת וישלח, קס"ה, עמוד ב'. וישלח יעקב מלאכים, און האבן מיר שוין געלערנט אז געווענליך מלאכים אין די תורה איז אסאך מאל טייטש מלאך א שליח, און וויאזוי ווייס איך דא וואס דא וואס דאס איז? זאגט ער אזוי רבי יהודה פתח, רבי יהודה האט געעפנט אזוי עס שטייט אין תהלים כי מלאכיו יצוה לך, ווייל זיינע מלאכים האט דער אייבערשטער באפוילן לשמרך דיך צו היטן בכל דרכיך אין אלע דיינע וועגן. האי קרא אוקמוה חבריא. די פסוק האבן שוין די חברים די חברים פעסטגעשטעלט די פשט, דהא בשעתא דבר נש אתי לעלמא ווען א מענטש קומט אויף די וועלט, מיד אזדמן בהדיה, גלייך האט דער אייבערשטער באשאפן אז ער זאל האבן naturally יצר הרע, ער האט א יצר הרע מיט זיך גלייך, דאס טייטשט ער האט א inclination, צו מ'האט היינט גערעדט וועגן דעם, א inclination גלייך צו טון א זאך וואס איז שלעכט. דאיהו מקטרג ליה וואס רייצט אים אן, לבר נש, תדיר, אלעמאל, דאס איז לעבט מיט אים אייביג דער יצר הרע, כמה דאת אמר אזוי ווי שטייט לפתח חטאת רובץ. ביים טויער ווען מען עפנט שוין אויף די טויער, איז דער דער זינד איז שוין הויערט שוין דארט, מען איז שוין גרייט. מאי חטאת רובץ? ווער איז דער חטאת רובץ? אמאל א חטאת קען מיינען א קרבן חטאת, וואס רעדט מען דא וועלכע חטאת? דא יצר הרע, דא רעדט מען יצר הרע. ודוד הכי נמי קרי חטאת, דוד אליינס רופט אויך די יצר הרע אן חטאת, דכתיב וואס שטייט אין פסוק אין תהלים, נ א, וחטאתי נגדי תמיד, און מיין זינד איז front פון מיך, וואס הייסט מיין זינד איז אייביג אין front פון מיך? נאר מיין יצר הרע וואס וויל מיך מאכן זינדיגן איז אין front פון מיך, זע איך אז חטאת ווערט אנגערופן יצר הרע. בגין דאיהו עביד ליה לבר נש כל יומא, ווייל ער מאכט אז דער מענטש זאל א גאנצע צייט למחטי קמי מריה ער זאל זינדיגן, ער רעדט צו א גאנצע צייט ער זאל זינדיגן פארן באשעפער. ווי זאגט דער זוהר הקדוש ויצר הרע דא לא אתעדי מבר נש מיומא דאתיליד בר נש לעלמין. דער יצר הרע פוצט נישט אראפ פון מענטש ווען מען ווערט געבוירן, לעלמין, ער בלייבט דארטן פאר אייביג א גאנצע צייט מיט אים. ויצר הטוב אתא לבר נש מיומא דאתא לאתדכאה. די יצר טוב קומט אן אויך at one point ווען? ווען ס'קומט צו די די טאג וואס ער וויל זיך רייניגן, ואימתי, ווען איז די טאג? ואימתי אתא בר נש לאתדכאה, ווען איז די טאג וואס א מענטש קען זיך רייניגן? כד איהו בר תליסר שנין, ווען א מענטש ווערט 13 יאר, און ער ווערט בר מצוה, דעמאלטס באקומט ער אויך א יצר הרע, ווייל ער ווערט מחיוב במצוות, כדין אזדווג בר נש, דעמאלטס די מענטש ווערט connected בתרווייהו מיט ביידע פון זיי, חד בימינא וחד בשמאלא, איין אויף איין אויף די רעכטע זייט, ס'טייטש דארטן איז די right side, איז די ריכטיגע זייט איז די יצר טוב, און נאכדעם איז די לינקע זייט איז די שמאל, די יצר הרע, און זאגט מען נו רעכטס אויף לינקס, יא, יצר זאל, אז יצר טוב זאל זאל, יצר טוב לימין ויצר רע לשמאל, ואילן אינון תרין מלאכין ממש ממנן, דאס זענען צוויי ממש מלאכים וואס די אייבערשטער שטעלט אז א מענטש זאל זאל קענען יא, א מענטש זאל א מענטש זאל קענען זאל מ'זאל זיי באגלייטן, די מלאכים באגלייטן די מענטש א גאנצע צייט, און זיי היטן אים אפ אויך, זיי זענען געשטעלט געווארן צו היטן די מענטש און באגלייטן. ואינון משתכחין תדיר בהדי דבר נש, און זיי געפינען זיך אלעמאל שטענדיג מיט דעם מענטש. אתא בר נש לאתדכאה הוא יצר הרע אתכפיא קמיה. טאמער דער מענטש רייניגט זיך און ער טוט מצוות און לערנט תורה און ער טוט זאכן גוטע זאכן, וואס געשענט איז אז די יצר הרע ווערט אויכעט רייניגט זיך אויס, און ער ווערט, ער ארבעט צוזאמען, ביידע מלאכים protect ן אים. אתכפיא קמיה, ער ווערט נכנע, ער ווערט מכניע פאר אים. ושליט ימין על שמאלא, און די ימין, די יצר טוב, געוועלטיגט, ער איז אין קאנטראל דארטן. ותרוייהו מזדווגין, ביידע connect ן זיך צוזאמען לנטרא ליה לבר נש, אפצוהיטן דעם מענטש מכל אורחוי אויפן גאנצן וועג, דהוא עביד, ווי ער גייט, וואס ער טוט, אלע זיינע וועגן, היט ער אים אפ, ער protect אים. הדא הוא דכתיב, דאס שטייט אין פסוק, כי מלאכיו יצוה לך, זיינע מלאכים, שטייט נישט כי מלאך, שטייט כי מלאכיו, זיינע מלאכים, רעדט מען דא פון צוויי מלאכים, יצוה לך וואס ער האט באפוילן פאר זיי, וואס זייער דזשאב צו טון, לשמרך, אז זיי זאלן קענען באהיטן בכל דרכיך אין אלע דיינע וועגן. רבי אלעזר מוקים ליה להאי קרא ביעקב, רבי אלעזר האט איינגעזעצט די פסוק דא ביי יעקב, דקודשא בריך הוא אזמין בהדי מלאכים משריים ממנו, אונז האבן שוין געלערנט פאריגע וואך, דער אייבערשטער האט געברענגט מלאכות מחנות, משרים, משיירות, מ'האט שוין גערעדט פון דעם, זאלן גיין מיט אים, און זאלן אים אפהיטן. בגין דהא איהו אתא שלים בשבטין, ווייל יעצט איז ער שוין צוריק געקומען שלום, ער איז שוין צוריק געקומען מיט אלע קינדער כמעט, ער האט שוין געהאט די שבטים, ער האט שוין געהאט די ווייבער, כולהו שלימין כדקייהו, זיי זענען געקומען אזוי ווי אלע זענען געווען צדיקים, נישט אזוי ווי אברהם האט געהאט טאקע צוויי קינדער, אבער נישט אלע זענען געווען גאנץ. ער האט געהאט יצחק און ער האט געהאט ישמעאל. יצחק האט געהאט צוויי קינדער, אבער נישט אלע זענען געווען גאנץ. ער האט געהאט יעקב און עשו. יעקב איז שוין געקומען ווען אלע קינדער זענען געווען קדושים וטהורים שלמים. כמה דאיתמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויעקב הלך לדרכו, יעקב איז געגאנגען אויף זיין וועג, ויפגעו בו, ס'האבן זיך באגעגנט אין אים מלאכי אלקים, ואיתמר, און מ'האט שוין אויס, מ'האט שוין, מ'האט שוין דורכגעלערנט דעם פסוק פאריגע וואך, געדענקסט אז זיי האבן זיך באגעגנט מיט דעם, די מלאכים דא. והכא כיוון דאשתזיב מיניה דלבן, אזוי ווי ער איז געראטעוועט געווארן פון לבן, לבן איז געווען טמא, לבן האט געהאט עובדי עבודה זרה, והוא אתפרש מיניה האט זיך אפגעטיילט פון אים, כדין אזדווגה עמיה שכינתא, דעמאלטס האט זיך די שכינה צוזאם connected מיט אים, ואתו משריין קדישין לסכלא ליה, און זענען געקומען די הייליגע מחנות פון מלאכים אים ארומצונעמען ארומצונעמען און אים אפצוהיטן, און כדין דעמאלטס האט ויאמר יעקב, האט יעקב געזאגט כאשר ראם ווען ער האט זיי געזען, wow, הנה מלאכי אלקים, איך קען ענק, איך דערקען ענק. און מאינון מלאכים שדר ליה לעשו, און פון די מלאכים ממש האט ער געשיקט צו עשו, אז זאלן גיין אויסטשעקן די מצב. הדא הוא דכתיב, אין דעם לערנט מען די פסוק וואס שטייט, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש, אבער וודאי, די מלאכים אליינס האט ער געשיקט דארטן. שיין. הערליך. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ד', אין מלמדין תורה, מען לערנט נישט קיין תורה, אלא לתלמיד הגון, נאר א אמת'ע תלמיד הגון, attention תלמידים, העלא, נאה מעשיו, שיין מיט זיינע מעשים, או לתם, איינער וואס וואס ער גייט, וואס איז א פשוט'ע תלמיד, מען ווייסט נישט ער גייט אין גוט, אבער א פשוט'ע, ער איז גאנץ, ער איז תמימות'דיג, ער וויל. אבל אם היה הולך בדרך לא טובה, חס ושלום, א מענטש גייט נישט אויף א גוטן וועג, דא רעדט מען זיכער נישט פון דעם, ווייל די אלע בחורים דא גייען קומען לערנען פארטאגס און זיי ווילן מיטהאלטן די תורה, so זיי גייען אין א גוטן וועג, און אפילו די וואס זיי האלטן מיט די תורה, זיכער גייט עס אויך אויף א גוטן וועג, און חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, אויב ביסטו יעצט אויף א וועג ווי דו פילסט אז דו גייסט נישט קיין גוטע וועג, הער אויס וואס עס שטייט ווייטער, מחזירין אותו למוטב, ציט מען אים און ברענגט אים צוריק צו גוטס. so רבותי, חס ושלום אויב ס'איז דא איינער פון ענק וואס איז אויף א פלאץ ווי עטס ווילטס נישט בעצם גיין נאר די יצר הרע פון פריער וויל ענק אהין שלעפן, דעמאלטס בעט איך ענק, כדי איך זאל נישט עובר זיין מיט די הלכה פון הלכות תלמוד תורה דא, זאלט עטס צוריק קומען, נאר מחזירין אותו למוטב, איך וויל מקיים זיין די סעיף אז ער זאל צוריק קומען צו גוטס, און אין private קענט עטס מיך שיקן טאמער ס'איז טאקע געלונגען, ווייל ס'וועט זיין א גאנץ א גוטע מעשה פארציילן שפעטער, כ'גיי נישט זאגן די נאמען, און טאמער איך share ן screenshot וועל איך אויסמעקן, אבער מנהיגין אותו מ'זאל זיך פירן עיקר בדרך ישרה, גיי אויף די ריכטיגע קלארע וועג, א וועג וואס זאל דיך נישט מאכן פילן guilty נאכדעם, נאר א וועג וואס זאל דיך מאכן פילן גוט נאכדעם. און בודקין אותו, און מ'איז בודק אין אים ואחר כך מכניסין אותו לבית המדרש און מלמדין אותו, וועגן דעם ווען בחורים מ'פרעגט איך קען אריינקומען אין ישיבה, מ'האט זיך נאכגעפרעגט מיר מאכן information, ס'איז נישט קיין joke, דער רמב ם זאגט מ'דארף עס טאקע טון, מ'דארף גאר ווערן צו די, ס'איז נישט קיין א בחור וואס גייט חרוב מאכן אנדערע בחורים. אמרו חכמים, כל השונה לתלמיד שאינו הגון, טאמער איינער לערנט יא מיט א תלמיד שאינו הגון, כאילו זרק אבן למרקוליס. מרקוליס איז געווען א עבודה זרה וואס מען פלעגט ווארפן דארטן שטיינער, און ווען מ'האט געווארפן א שטיין האט מען געוויזן אזוי אז איך דין עבודה זרה, ווייל דאס איז געווען די וועג ווי אזוי מ'האט עס געטון. so ווען איינער לערנט מיט א תלמיד שאינו הגון, איז אזוי ווי ער טוט דאס, אזוי ווי ער activate די wrong פלאץ שנאמר, כי צרור אבן במרגמה, כן נותן לכסיל כבוד. וואס הייסט כבוד? אין כבוד אלא תורה, שנאמר, אונז לערן מיר דארט אין זעלבן פלאץ אין משלי שטייט, כבוד חכמים ינחלו, חכמים ירש'ן כבוד, וועלכע כבוד איז תורה? כן הרב שאינו הולך בדרך טובה, דאס רעדט מען צו מיך, איינער וואס ער גייט נישט אין א גוטן וועג, אף על פי שחכם גדול הוא, ער רעדט נישט אזוי מער פון מיך, וכל העם צריכין לו, די גאנצע וועלט דארף דארף אים האבן, ער רעדט מיר יא פון מיך, אימת למדין ממנו, זאל מען זיך נישט אראפלערנען פון אים עד שיבה למיתה ווילאנג ער טוט תשובה צום גוטנס, so וויל איך יעצט תשובה טון אין public פון די גאנצע עולם, איך האב געטון פעלער, איך האב געטון אסאך עבירות, די אייבערשטער זאל מיך מוחל זיין, איך בעט דיך איבער באשעפער, איך טו תשובה, און איך האף אז איך איך בעט איך זאג, פאר א סעיף אין שולחן ערוך, איך פון היינט און ווייטער איך וועל זיין גוט. אבער פון היינט און ווייטער האב איך דאס שוין געזאגט, ס'לעצטע מאל ווען איך וועל, יעצט מיין איך עס אמת'דיג, איך זאג דיר צו. רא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  איך וועל זיין ערליך. אוי אלע שבערעכלעך איך בעט דיר באשעפער השיבני איך האב שוין געזאגט פאר דיר די זעלבע ווערטער נעכטן. יעצט מיין איך עס אמת'דיג, איך זאג דיר צו, שנאמר וואס שטייט אין מלאכי אין פסוק, כי שפתי כהן, אונז האבן שוין אויך געלערנט דאס, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפי, כי מלאך השם צבקות הוא, אמרו חכמים, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפי, דעמאלטס אז טאמער איז מען דומה למלאך השם האט מען תשובה געטון און מען טוט זיך אויפפירן ערליך, דעמאלטס זאל מען הערן תורה פון אים, ואם לאו, אל יבקשו תורה מפי. הער נישט אויס אפילו קיין תורה פון אים. Wow. בית. כיצד מלמדים? וויאזוי זאל מען פארלערנען? הרב יושב בראש. דער רב זאל זיצן אויבן אן, דער וואס לערנט פאר. והתלמידים מוקפין לפניו בעטרה ויקרוין ארום און ארום, זאל מען ארום ארום אויסהערן. כדי שיהיו כולם רואים, כדי יעדער קענען זען רב. ושומעים דבריו, מ'זאל קענען אויסהערן זיינע רייד. ולא ישב הרב על הכסא, דער רב זאל נישט זיצן אויף א בענקל ותלמידיו על הקרקע אין די און די תלמידים אויפן ערד, אלא נאר וואס דען, או הכל על הארץ, אדער יעדער אויף די ערד, או הכל על הכסאות, don't make hierarchies, יעדער איינער זאל זיך האבן א equal equal דא. ובראשונה, אין די beginning פלעגט זיין, היה הרב יושב, די רב פלעגט זיצן, ותלמידים עומדים, ומקודם חורבן בית שני נהגו הכל ללמד לתלמידים והם יושבים. אזוי איז געווען געפירט דעמאלטס אז אלע זענען וואס האבן געלערנט תלמידים, און זיי פלעגן זיצן. אמר רבי שמואל בר נחמני, שוין. זאגט די הייליגע מוסר. תפארת הקודש, הפטורת, לך לך, י ב. דאס איז געשטעלט אויף די הפטורת, און דאס איז גע base ט אויף פון ראשית חכמה פון שערי יראה, פרק ח'. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, כל העושה מצוה אחת בעולם הזה, ווער ס'טוט אפילו איין מצוה אויף דער וועלט, מקדמתו גייט עס פאראויס, והולכת ס'גייט לפניו פאר אים לעולם הבא. שנאמר וואס ס'שטייט והלך לפניך צדקך. ס'הייסט ווען א מענטש טוט א מצוה גלייך גייט עס ארויף אויבן, ס'הייבט אן צו בויען א פאלאץ דארטן, ס'הייבט אן צו בויען א מקום פון גן עדן. ווען א מענטש וועט ארויפקומען אויף יענע וועלט און גייט זאגן, wow די גאנצע פלאץ איז מיינס? יא! wow ווען האט מען געבויט דאס? דו האסט עס געבויט דעמאלטס, געדענקסט ווען דו האסט געטון א טובה? געדענקסט ווען דו האסט געהאלפן דעם מענטש דארטן אריבערגיין? געדענקסט ווען דו האסט געזיצן און האסט געלערנט נאך אפאר מינוט? די אלע זאכן, די די גאנצע room איז געבויט געווארן דעמאלטס ווען דו ביסט אוועק געפארן און ביסט נישט געגאנגען אויפן פלאץ, האסט געהערט די חק שיעור און געזאגט no way, איך מאך א U-turn איך גיי אוועק פון דארטן, דאס איז די פאלאץ, די ריזיגע פאלאץ געבויט דעמאלטס, און דאס גייט ארויף גלייך, אבער כל העושה עבירה בעולם הזה, א מענטש טוט עבירה אויף דער וועלט, איז גייט עס נישט גלייך ארויף אויבן און בויט אים און בויט אים חרבנות אין גיהנום, נאר וואס דען מלפפתו, ס' circle ט אים ארום און ס'נעמט אים ארום, והולכת לפניו ליום הדין, ס'גייט פאר אים ביי יום הדין, ס'ווארט ביזן לעצטן טאג ווילאנג ער שטארבט, פארוואס? ווייל האפנטליך וועט ער תשובה טון, שנאמר שטייט ילפתו ארחות דרכם יעלו בתהו ויאבדו, ער פארלירט נעבעך אלעס, ער ווערט פארוויסט. רבי אלעזר אמר אז ער ווערט connected צו אים קשורה היא לו ככלב, אזוי ווי א doggy, א doggy וואס גייט ארום און פארט דיך איבעראל, ער גייט ער לויפט דיך נאך א גאנצע צייט, האסט אים געגעבן איינמאל א גלעט און ער לויפט דיך שוין נאך א גאנצע צייט, איז די doggy, מען קען זיך נישט ארויסדרייען פון אים, איינמאל דו ווערסט connected מיט אים, ער לויפט דיך נאך, די עבירה לויפט דיך נאך א גאנצע צייט, ער carry ט דיך א גאנצע צייט מיט די doggy, שנאמר, ולא שמע עליה לשכב אצלה להיות עמה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עמה בעולם הבא, אז טאמער עט ער זיין דא אזוי אויף די וועלט, עט ער זיין אויף יענע וועלט, עד כאן לשונם, אזוי ווי מען לערנט מסכת סוטה. ענין מלפפתו והולכת לפניו יום הדין, די ענין פארוואס הייסט עס מלפפתו ס' circle ט אים ארום און ס'גייט פאר אים צו יום הדין, מפני כי הוא עובר עבירה אחת קונה לו קטיגור אחד, אז איינער וואס עובר עבירה, איין עבירה, האט זיך באשאפן א מלאך וואס זאל מ'זאל אים אויסמסר'ן, והקטיגור יש לו שיעור קומה שלימה, דער מלאך האט א גאנצע הויכקייט ביי די סטרא אחרא כענין המצוה, אזוי ווי דער מלאך וואס ווערט באשאפן פון מצוות האט די גאנצע הויכקייט און הייליגקייט ביי קדושה, כן ענין העבירה, די זעלבע זאך ביי די עבירה טוט מען אויך באשאפן אזוי, כי מעשיו של אדם הם שיעשו לו לבושים צואים, די שלעכטע מעשים created עקלדיגע קליידער, פארמיאוס'טע קליידער צו זיין נשמה. כפי מנין עוונותיו, אזויפיל וואס פארצאלט וויפיל עבירות ער האט, כן מנין מלבושים, אזויפיל עקלדיגע suits טוט ער זיך אן, כי כל עוון ועוון יעשה לו לבוש, ס'מאכט אים כאילו לבוש, והיינו מלפפתו, האמור במאמר מיינט צו זאגן אז דאס קלייד וויקלט אים ארום, ס'נעמט אים ארום. והוא עד לזה, און א באווייז צו דעם איז שטייט אזוי אז אז די עבירה טוט באשאפן מיאוס'ע קליידער, זעהן מיר אין פסוק דארטן דער מלאך האט געהייסן פאר יהושע הכהן גדול, נאך וואס ער האט געהייסן מ'זאל אים אראפנעמען די מיאוס'ע קליידער, ראה העברתי מעליך עוונך, זעה איך רירט עס אן דיינע זינד, ופירשו רבותינו שעוון שהיה לו שנשא בנים שהיה נושא בנים נשים נכריות זיינע קינדער האבן חתונה געהאט מיט פרעמדע פרעמדע גוי'אישע ווייבער. רבי אלעזר אומר קשורה לו ככלב ס'ווערט connected צו ווי א doggy שלא לבד תעשה לו לבוש אלא שתדבק בנפש עצמה להיות אדוק בה ס'ווערט א חלק פון דיין soul נעבעך וואס געשענט איז אזוי ווי בדרך הכלב אזוי ווי א הונט וואס בייסט הנושך וואס בייסט שנמצא בתוך שיניו חלק האדם ס'בלייבט אין צווישן זיינע ציינער ער האט נישט קיין toothpicks בלייבט דארטן חלקים פונעם בייס וואס ער האט געביסן פונעם מענטש. השם יצ די זעלבע זאך איז אויכעט ווען איינער טוט חלילה וחס עבירות, בלייבט עס, די עבירות נעמט א חלק פון אים. זי ענדיגט צו מיט א גוטע זאך, שהשם יצילנו די אייבערשטער זאל אונז ראטעווען וכל ישראל און אלע אידן, כן יהי רצון, ברוך השם לעולם, אמן ואמן!